Mwanjumuriri Ndizi TV andonzia soberte nandini mambiengia to kwari ne asumurubiri Ensakia litukune lya Jumanne chitariki nisato mutie yino motangani umwaka ujirubere ne meronkebere nisato ndo mwaka morere no mutinyo morere kabisa nona matukutarasuka igobona neto kwari ne asenjera yabe na asumurubiri Ensakia uyugo yakira lituko lya Jumatatu galituko lya Ichuma kolire lituko lya lero ne lituko line nyasatu anjere korra chitariki gisato cyo mutinyo motangana nateka kotebi umwaka uyu twakora ne asenjera yabe na ndonze sobere tasemambi yabone no gosemeri wetu buna kwabokire bona ni gwenda tukuyari no yaseke ba kyago keri tukandonze sobere de nyongwere libari yabe no kwari ne onyara ko goswaime yumurobiri uyu tuchaka mona na ntokora mona nyino no murobiri ni go chaka chinse jiga kumba chinse to chabona mambia na mange twakwale ni la SMS yiga to jogorosera litukulia na kotena na lya ngenda koreka na ime na isiko ya Gusii kaba mona ntukurubono go ikomwe ntotetina umwaka tunjagete nturaenda birundo mone ikiaro mwaka no morere tukuna morere kubone tokwenda ngore ndo kwaligani kabisa twaligani umwaka asenjira ya bene tusuke ngora ndo tukubwenera so mwaka jirubere ne merongebere naisezo abange mbaga ndiko iko mwaka yoga kunende abange mbaigeti abande niko barwarte lakini akikwanyore libaga akwabokire mambi korebye mwaka nyasaye mbiye mono kwanyorera marandia na kwanyoro gosini gosigete wekegena kwao edinde tonya tosuka gojibosika neri bagere bana ukwala ne asemambi yaboniga obenaintwe uikomwe uno butamberiane Brighton Makoli mambiengia mwanchumuligereria na incheni wonkuru kwa Sara Nyarangi ontita chinga kitwa soire ase studio egere tukurusere emambi yago egere tumanye Nditumaya kogenda kornelio giria ore liburetake lakini nsemertina ngoire na liroma eteikobandia mioro au kabate lakini ngoire na lire asema pia boni gumwa jumuri sobere tetwakware ni na Sara igwandi muri etake igara kirende no tole enacha gete mwaka neri kuba lakini bono lini nkwera lire rwigwandia mioro cyo uta nero rasenze mirindi studio kuna maliogi ne chibicha gojera senjera ya bene asemambi yabone bya kigimo mwanchi murigereria bagoteba makubana ye chimioro kolende twekirege gase studio asemambi yabono tukorosere litukuliao asenchira yoboikera no mutinyine gobwate kiburo mutinyi turamera maino asengenje ne chitariki sato chingakie nonyana barayi bagendete kuna kweroberia so mwaka oyo barore gosembarete amagenderero kolende kyogo tokorera asemambi yabono mwanchi murigereria tumanye nganka yo tubwate tukorwa asemambi yabono county ki ogotonyora korwa gosenseme kieye ogotobwate korwa gwetera senchira ye mitandao Ndizi TV News digital abonensemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube nekero bwate chinga kina bogo tweet @Ndizi TV News oso tumeke namba yesimi eyuregabo ase TV yao orato tabimbara byabo kuganali mwaka omuya na boigo mbara byabo ganetie baso asumurobere bwenza kyabono mambia lituko lye Jumanne Gobono genda gotoma ujumbe onyera na bokanda tobwate sensemo ye mitandao Facebook tonyala Ndizi TV News digital asensemo ya YouTube na gotonyala Ndizi TV News onya jinga to tweet @Ndizi TV News endo tomekarengale kia ototenga kikwa bokina na kyorobeti litskolia asemambi ya bone genda gotoma ujumbe ya ototebina akwa bokire biena bogotena ya babere batatu nimbagande baboke buya babere batatu baboke baswaseke bago kia basemambi ya boni baswaseke kyabo baswasenza akoma kwanda sekiba kyabo asiritkre ubona ando se sobe to manji morira to kware ne asenjera ya bento tene neron distribute bonso musi moroberio nenza kyabon mambi moroberio nigo kirega kya ekiro gokorosera litkuliao na gochaka mona na kote na ralia korekana to litkulia goro na lero na ralia roberio gokorekana se county Kisii litkulia lero ye para yo sinigile tu ya somo choli buogembo ase mugabana we county Kisii Paulo Simbarati arobereti gojukwene kibuna abamenyi bense meri ngonyora bale municipality ibone karba konyora municipality go ya kinire igwense me ya kinde birengo biaye igori tukulero mugabana we county Kisii Paulo Simbarati karakora bakaba Gusii sabara ibande ni auju ikasense meri ogembo ende banyore municipality azuna mange zukunya manyanga kya kore kana meri inde karba konyora municipality tukumanyana ninki kirengete kare kera tawni konyora municipality kare ukini birengo
birengo biaye mina omocho bosongo igo tujugure tumanyana chi municipality rengajire ndubwate Kisii municipality gono ogembo municipality ngake endo bokoreri boche biya igento okora no kulike SMS ya umwanju muri ndonse soberede athena ya kwa bokire buya otubwate sense mu mitandao na bokora Facebook page ya nali na Brighton Makoli penda se ya Sara Untita abuno komonyora nere kwa mulikira na ya ngakia wana ba mitumbo abokire nande muhabeire imeyo murobere mbiya mono amasapikito onzi dimapana kosa sebali to konyora kemi sebe motangi tumate kuri kamuri SMS ko na butokora abanyora kurwa sense mo ya nyangongo nyasimi kurwa sense mo ya nyanjo eju ya basi kurwa sense meli ya basi gato kubaligania senjera ya bene sign ya nyora Finicent mature banta bange yo besho beshae to kubaligania senjera ya bene Samuel Nyamari to kubaligania senjera ya bene to bate no rumwaka w'emisyo imeyo muroberio bwesa mtu yebalero sagini korajinse mwanyali bali masaba na mashabiki to mwensi pia ba Samson Rosso Muswat Felistas Nyanchama yole siko e county ya Kisii and Nyamira baba to akugana irio bolendi ndoliko ba Eric Baraza good morning and Nyamira lishabiki reito na mbeye moya bo Divina Murakura South Mugrango Esther Ongwae kwa Kitengela Krisorina mwenzi ase liboa twabonyoire bono mambe koro diaspora munyakergo ito Kennedy Mirieri yabo David Kimori Jared mtoto wa jirani Eufemia Mora Cyprian Untita Caleb Mwetui bonsi pia wadivi na onkeo ayona mashabiki koro diaspora Lydia Nyabuke baba nkuru chinsemo cha Dubai to wakangambia mana sibutambe koba ase omurobelyo mwensi pi twabalegania ase mambe abono litikolie Jumanne chitariki nisa tobno mtateba mutinyino molere kabisa na ni maite bono igambo no nyene merobelyo bantu mbarachaka kubika chi resolution wose bintu biri batagete guche gwikirania sengenjo bado ne shere nganya sauto kiri umwaka mu 2023 na rali ayo lengete guche gwikirania umwaka mu ya abogo tumanyia maite karugwa kwanire karengere kiao no morobelyo bwataso umwaka oyo amasabato kubika nayo bekomokya nyasaye nabago kubwate no ni ntukuruge gase studio yo minto Brighton nabwate amagania ayo umwaka oyo nchemanyana nimbwate na ento maite no bwate aseliboa togota nyasa tororekaneri egere tuikiranie onsi kulinda sebane kyo kora tulikere ujumbe egere tuchikonyeligereria rero bado mdogo ntogo chiko koba nkongwa zebono igati gatora eberali mutienyi ndora manyanga nga yoro chiko chikolende chidalile yo mto Brighton nigo korokya ngumutinyo tolimo bemono sense monguru mbranya nyirete ndamanya sokoro aranyembe timetu nyanyirete asenkoro arona nyanyare enyirete buya abono deni karodana January enigo kobekali aburi gwetango mugasora kinamwe abantu babederi aburi gwetanga umbragatu no semena ndo mwakoyo naburachiko mwaka bomaseni kartu tigirite na nyasaye na nero gotora ase mwakoyiga teto somije SMS bilisato nindo jega chairman community policing kurwense meria bonchali Mr. Erija Nyamweya rawate ananaga netiko jago kwanda mangana yo morembe ase binyoro na iji town cheito na ruide namba ya kambia mono ndokoligi chairman community policing kurwense merio ya bonchali lakini rawate anwale ime ya Ndizi TV anena sumurubeli Ensakia Hello, then I'm Councillor Patrick Kisii, former deputy mayor. Kindly, I want to share with our people Ndizi TV. Then I'm Patrick Kisii. Then I'm Nigata Sangamo na Ndizi TV. Kabisa nero kona wata mangana tete kukwana. Bwakire buyo moralia mungwana bwakire buya se omonene mambia engia nyasao doseni ditaria tatumeti akina dana no ari mi yomurobeli genda go tutumere SMS ya se mambia boniga odenga kikwa bokire na dena kiorobere ditko liao biamo no yo minto Brighton karankulige ligwetera Ndizi TV News digital abonensemo ya Facebook ndo chenga Jared Orure matule tikoro chinsemo chanya chichi secondary school ewardine ya Kimera bogetutu wa masaba agoteba niko ndani ya mpango mpaka tokole abana
minto nigonko igobya ekero mugo chakalitu kona intu asante. Hezron Mose nera goteba maili mbili korue kaunti ya Kisii niko ndani kama kawaida asante. Mwalimu Thomas Michira agoteba good morning, mimi niko wapi? Anauliza swali, mimi niko wapi? Nayo rata tebia suri Mwalimu Thomas Michira kulinde mbiyamana sokulika ujumbe. Happy New Year team Ensakia, count me present from front door watching live. Ndochinga bana ba minto mwachakire lituko no mungso wanotiga tuikaranse toike moto manye naende moto semi buna engenchere nkwaregania my lovely mom aka boss lady asoime Ensakia kariko igurega nigakorwa Ashley Ademola bia mono sana baba Stella agoteba good morning. Igo imbwatete korwa sound imbwatete korwa Saudi Arabia ngoganelia mama Animbera na tata Nyang'au Kamkunji korwa Bonyando asante. Mwalimu Thomas Michira ulikire agotebanga korwa Gikomoni riria teba niko wapi otebire ako Gikomoni likoli lia Meroka Nyamaiya ward na otulime salimia my wife Fanis Nyanchama, my kid Shanice Mora and Alan Achoka, Mam Nora Kemto, Dad Ondari, Brother Enoch Nyakaba, Uncle Patrick Ondieki, waambie esuguku ya elite think of January. Bia mara sana Mwalimu Thomas Michira bantobono balengerelie January. Sofike Motangi Kemi lishabikire itokoro Nyangongo bwakire bya baba good morning agotaba akondani agendere kuligerelia na intwe. Michael Ogoro kutoka Nyagisai niko ndani. Ejo ni chujumbe chiribago tobagwetera Ndizi TV News Digital na bakonyora Saron Tita onyore Brighton Makoli otulikira alio tumanyenga uko wapi, unatupata ukiwa wapi, unatupokea ukiwa sehemu gani, tutaite tokole shout out igoro ntonyora tamashabiki itamanya ama yomo subati Gladys Gesare ambassador koroge sonso noli kuro matongo yalenge good morning kora chisama cha matongo nonyene Elijah gose ngare kora chisama chiogimba ali Ikoba road na entumaite nore asumurubilyo embe mono gendera kutuma uchumbe chinu cha studio karongore na sense menda rambara nndo batumire endoje na kabedo shem awate na kurwa matuno eskim nere omwana we skimu bwa kire buya Happy New Year. Kili Estel kurwa babas nyaboterere amorioka na mamomu abomeri nyarangi wanasema kwamba wako ndani ya Ndizi TV awapanduki anasomurubulio bwensa kiasi kwera ondabu awadana tundi kama kawa kama kawaida atomo sawamiote na bwakire buyekuru mabacho nyaigwa Nyamira awadana alime yumurubulio Kemi Sophie Motangi awadana Morning Sara and Brighton kurwa Nyangongo Junction bwakire buya getting you loud and clear yemono asibani mandelete gotomachi SMS chino posi lazy na yanasema ya kwamba kondani atubwadia senjera engiyali tuko lia gatatu ase omwaka wejirubere nemerongebere na isatu yemana asibani mandelete gotomachi SMS chino chitome wanu mwajumuri na boto tebinande na mwako olibweta ngo ikeraneti amagania omedera bonya ngo bwata magani kwa ikeraneti tonya ikeraneti usinkwa ikeraneti ando tenga kyose mereti na mwako wejirube ne meronge na isado no ya ikirani abo tena yayo mwako oli ento yantangete medera bonya na omonto na puraneti kwa gaje saiga gose nyumba yae ta ikeraneti na boto tena ya to ikeraneti go sabantu bana bonya ya mwako oli na bwate kerengere na no mwako jagete na tete ko gore gali fondo ta gora gali osa kora iga na boto tena yayo mwako yo Ebunandoje nabonda gore gali orionde tingoleti nande ngento kyabete neke katwendete kunya gukwanda nasi mambi yabone bosonda karobelie nyangi tebeti bakono gusukibosio bagasuka-suki wana January yaikire na nenda moko ikaransa most traction mumanyana na kyogo kole nyangi ase omwaka oyo naro tebete nkugorande ng'ombe okabikira nchibesa nchira isana bado esabali nentambe omwaka no munya nabo gusuka gore ng'ombe iyo karoke nenda abayibi bagakura ande no tagete gutugere ng'ombe burunge Nyasaye nakubwatesie aheto tebikiri utete gukora Keystone Chari nerishabikirite korwa mwamuri ya ngoga ale chinsemo cha minyinkwa nere ni maite no ale meyumurobelio labanonami ngora chinsemo cha Minnesota ulikirege gagoteba morning watu warudi
kazi igoba no mwancho murigereria kende gionsi keliobwate ekerengere keliobwate noge ikirani ekero obwate omokya nendore focused mate monto tagocha goikirania kelia bwate onyega kuru offroad gakugenda offroad no ene gari ekere ya chakiri kuruga separa finally ya chakiri ko sirio boroso no mate gento gegochikiaba igo focus kabo monto le determined no ikirania onsi asobwamo embiga kabisa mwanjo buri kwenda tura sense miri studio to makwera to enda sense me magaset korende egwakwaniriza regoro yetugo mate gusiga iganto bwato bwoba getena na bora tugeye monto ikonyeita gose onyakora bintu bindeiga bono mechando mate ngi keko medra konya no monta bwato mwakori na ana gosemelia gore ngombe kwanya rumonto itire ngombe binde imbira se urongorwa gusiga ebiro naende squeeze bakali wita chombe na madara wokonyoranga onye no ekwende ye ngombe busuguni barusia kwanyara mambie ngombe tebwati busuguni bwaye tebwati enyeri ngombe igenye nyire basamba echinde batigabo echinde cheugo sengintu kikwanyore chibimbe tenda umwako oyo tigatonchorere nyenya sawu wanchire togatambuka abange batatambuke tena ndibabwate merubelio vune yawo kolende mbaigete nyenya sawu wanchire te kaora nchonchoreria ekero monta atugire ngombe Brighton ego sabu kenyole kigima mabere bagani buna bagutara gwate bagenda mu Brighton bukia mabere nande kero gwite ngombe that is very wrong igo tuonchorerie to babanta baya no nyasa gorna kiatarachira by the way lakini na ngimo no mede no kero gwate nyanda mwamu mede gwate nyanda mwamu emoko teibero marita yonze sekiusi bona kero gwate igo mede no bana ba omba mbako genda kiara bona kero gwite ngombe yo monto amabere bali kuria to mwana oyo na bako nyaka gwita iguna na mabera kwa maotena nyakita go itorora mabera kabisa ali kwa lakini watevire nga entonkere gwatevire endamwamu nere rengiye ya competition kwa rero nyale bogorire ngombe endamwamu nengi nero ere endamwamu nero koranga Brighton na bwate ngombe naye unajikakamua yani okoba kwararo yo na bwate endamwamu eri naye amagendero nero roro wakora bona ndamwamu nero egozidi yaba libero somebody can go to an extent okubekire sumu agoita akubeka aseliroba somebody can kill you asengenjo ye moko igenda mwemwe nene ni go proceed yaba emoko ona ainara gendete gokoreka na semu the right name ainara gendete gokoreka na akite tutige mangana yenda mwamu emoko bintu gendere gusi metena na bantu kuskibaro bori mbaka bono montara tena dende biginge bijisoko jabete na yani umuntu usugiake yana kiubgate nze nera Joshua nze nengo nguzana ndike tukintu sartuma kwanda somutimo konelina ntwaroche mwarimu na rosedio mabwae ina mysterious we korwa county eri ya Nyamira lakini investigation ya chakiwe gokorekana anija yaje gokorwa ndibo mayengi kirete asanseme bantu kumana usena ndiko mete ntwaroche na Prince yemasubati urangenyo ntumetiendo kenga igiachiete bagatena berere singo korwere ibyo bigasoka bigajakana tigo berere sia korra kinendo keri gakira bona mangana na makongu ensemeria balimu mbiriro bale anekero mwalimu oli atogete gakwete tira maikana buyengi kyamo itete nibesinja jakire lakini lende ebimonyo mbiro lakini ndio torore na ngaki nyasa kubwira noe abali mu fraternity mete bone ndogia boso kungalina abana baje kwera na school January baboli urende na mwalimu tayo banda na mwalimu etena niga siri wo mabwaye emangana makongu sana amangana makongu okinyi Dismas tuakororire awateba ngata kama kuna baridi tuchomoke kutoka kitandani tuende kazini let all fans wake up and do work be blessed dio besho ikronyangoso awateba tuko pamoja kabisa hadi mwisho following live kwani mogako kwa Henry Omache no yoneli shabiki kigima gende gotomachi ujumbe ntogende guchirigereria chinga kitogende teiga twenda senze mirinde ye studio to kwerna to someje SMS ine goto kwira se magaseti yeri krero to mayana ali hairo bertasiri tuko dialero
bw'omu Gusii. Ase gati yaito ntubwata abantu bali n'oburema n'abantu abo mbabwata amagani abo mbabwata ebyegwa mbasomete naboigo mbatagita amabaga ase emirimo nakubwatisibwa ase obugima bw'ekira rituko. Nomaete ng'abande babo n'abalimu, nomaete ng'abande babo n'abanyagitari, nomaete ng'abande babo n'abantu bakora amang'ana amakong'u nakyo gekogera ase omurubiryo bw'oburema ase obugima. Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo elyotamanyiti igoro yabo kulende bono inyora igo mwanchiwa ekerema ngechiche abuna bakoro baito bakwanete bagateba obolema igoro bole kera rituko ria Jumapili chinse isatu n'enusu cia butuko nabo igo mwiroro rituko ria Jumanne guchakira chinse isano nemo cia mugaso. Spexels Opticians abwobale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asa mangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boige setingima ase chishilingi elweyemo nechimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Potters Haven iyi ni sukuru igosomya kuri ibirasi bya daycare, playgroup, PP1, PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migirio gibirenko bigoro wetani gisemi cya butambe nkwegeria bare okubugi gita na buigo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukunywa chinse muchogo isabira ribaga yokogosararia chindagira chingia na boigo chikari chogo korobo sombi nkobwati abare amegirionsi yumurubiryo CBC iru mwano ase skuru ya Potters Haven ayande utigira abari mubarororo nigo barase kanisa ya prefa ensemo ya daraja 2 wosobari kire email pottershaven@gmail.com boigo na boku bakire simi ase namba enoti isano na ibire isateyemo isano nemo ibire isano nemo ibire isano na isetu inye gose enoti isano na ibire yemo kianda isano na isetu isano na ibire isetu isano. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusuko burwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo burito bw'umubiri, amarwiri yerisangwa chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Machine cheito gochigo kurigere chioka duto koereza bunurwarite wata tebina igabu na boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gentu gete ngokorekana kiri ekaro tu anyorre tu akuri to konyoro murwiro oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage.
na boku mwakirisimi omu director w'indigitari yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo na boku batarira ase nsemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Pemano mwanju mulire on Ndizi TV akaranda tukutubwati asimambi yabone no kosemerwetu ni wandete kutware mambi ngia nande nete na kwabo kirebuya nande ni gotagete kwenda se kibago kiawa se okugenda se ka kego se karutu kurarigire tiatorige SMS ne goto yana kuyariga ni gocha se magazeti eritko riare kurintu tarai kororo tiganta kusema ibere morning Sara and Makoli Moses Fin from Kyoge tigato sabere aba Nyaibero yagatena tigato sabere aba Nyaibero egere nyasaye abatolie amasabiki onsi ritskorigia biyamano Fini era tena aba Nyaibero abagakite abasaberwe ende batige kurigire libobe egekogera elinde nyasaye abakonya abandi libero ne libe sana libero na mutaine libe muntu bwata libero ekerengereria bwata nekebe kerengereria bonko bwaime nenjira ukorusio usene njira okorire gente kibe kabisa maitena ndo muntu bakuri pagano nichfano nchikwama Zini sana. Ero Brighton na Sara, good morning na abo kirebuya korwa igabo guserura ganga. Sara pole kwa homa kuwa na imani itatoka. Batato inko batebya baboke batata kote yaboke mwalimu retired Steven Arogo, retired Victor Arogo na bonsi bakorwa Arogo asibo gusero SPA Ndizi TV mo kwere obwansu ibwa omugusi wetera ase omorobeni byamano oyo akorokona kuronsemo yaraganga abatana no alime yomoroberi oyo narugo Chris kurwasenseme yo ya raganga batana watu bwatia senjera endonge kabisa simambi yabone mbona genda gutoma uchumbe jino oja studio simambi yabone. Asante Daktari Henry Ochoki agotaba korwaitibo City Kisii County niko ndani tionde in Baba Mary Liza Ruchad agotaba stand up following from Afghanistan. Afghanistan tuanyolili shabiki Baba Mary Liza Ruchad habari ya Afghanistan Pakistan asante sana soko tubwate korwa vumbi mono kigima embusurengia korwa chisemo chabo mwanchabo nchari agoteba niko ndani mbia mono sana kiongozi Safanaya Onserio nera agoteba korwa bonchari amakmi present to abamakiri mwensi P register ende mbia mono soko sanga na intwe kolende morato tapi morobeli mubwate nturaranga ningo otebiri morobeli abatu mwakoyo ngokogore gali ngokwaga changu wakana chiombe by the way naro utagete gwakanira umurugyo echiombe bakana gosuki baikire 2023 bono no taite kurwe enibo gose korwa edauri which asaba iboli bawo nayo akembia mono by the way wakana chiombe talinga ne to me igeminati o appreciate abaiboli abibuli mbarako nyora bachachi tako tanga tinda nyora ngombe tinda kora kiango achachi tabaeti molembe taeti bana bae molembe lakini le metini gere traditional ere traditional na wego korebo no musubati gwa kaneire ngore mali asenka ya ikera bono ngore muri bono ekero bwa kaneire ngite bokore mali na agoho mugago nako netimna ayebono murugyoe
Kwa bono mete yende na benga kamuiste. Yende. Lakini nje tume understanding eda wareli no wakira tu abiburimbia mono na kubika relationship ino manyakanenga nere safe by the way na gwateba nali monta kole manga no mwana na sare onyorira gantu ata bibure konyora bamenyera tibisonso kuri mwana na arabe sikuiraniwa nini karo akanete ige enyome yawe ere safe lakini rende lakini nege mhete kugusi emboli ne roro chombe ngore gukire egento kiri nkebwata maskani ndo yito kwane anene guchia matukare bosio ngaide no infine sentia se chinge kero chomo gusi time tu soto bekere kado tena ingige kugera chombe jichia kanwa obokuma bware tumeto kuma bokore tukatato ngokuri obotangani ngokuri obwakabe ngokuri obwagato ngaide na fini okore mano ngaide na fini na konywe ngaide fini kwa bokire na odo tena kinoro berti okorna egente iki kiara monta manyeno bokuma ebokore tukatato emboli njiroro chombe njiroro nini obukumambaro osobotangani na bubu chikorera usena bubu ngumura ibone to manye buyega ikagara matego bukumambo goja bana ngombe njira akarutura akora den ande atotainkie ko garagaro chombe chiakanirwe obukumabugo delay njwe karo chombe chiwa kano mbake mbolie go kobo bukima tayari nero igumonto rita goreti to gukora bintu sara egwende nyoro to gukora aro to gukora nyoro boko nyomento mondo ndo tegere tango to expert bete mbaro nabato tebia egente girende akirende neria maskani ko bale ikiara sara ndiro meta makwenaro ndiro monto musaja go chokwa osomo swati tango kwa igono mobero tebanire na bali deni teraera abantu bachange bakule tumete usaye wakanire njena akanete kane agire mete turi gukora ukora ngo iyo ikiagara ngonyorore mungina kwa mukunira kene nini erende kwana kumusagaliga kwa mutigera kirende njerende na arwete buna lichiko ligote hata mimi ajakamilisha baraza ajakamilisha ene nzemo ina yebiro mete igoja paite we because ngusito nande kina kike gusi egetindi kabisa mete kale mwaka be abasubate baga begire bitinge wakarono musubati yoyo nasogete nini bitinge mbiarengo ngi akabekiru ngi geusingero mete geusingero kwa karoke into to nsikuisi kero monta kubeka nyene bete tuikumanyanga wono ningo mokomonto muiseke ebale all the same igore ndege koro oikatoki embrace asante Darius Nyang'au agote bakuru gianchere no alime iyo morobulio engineer kare about an account me in koronyantra go ibeno anasema kondani Marcelina possible out and good morning kutoka Gembo Tundi mpaka Omwerio wa baraka kwa mashabiki wote naragodena agaja Paulo imeyensa kechumaine kurwa isamboroje imbabu adede aigariru the satellite abatiga baso imeyo murubron sembe James Nyata Sawadi Miri Penad baswet manyoncho maraika mfarume amenya baswete wadena obatakire ritko liya Honorable Douglas Ongwenyi Makuna adena count him in from Nyamakoro to Nyamasus yotoka se wodi ya Gesima ebunge ya tutuma saba county ni ya Nyamira yamano Nyamakoro tunante yere gabo nchali soboneri neriri lakini Nyamakoro to maede Nyamasusi neri ya nyabyo to maede Nyamakoro to ne Nyamakoro to tiba Nyamasusi ne Nyamira alia ensemeri ya Gesima lakini kala tena ose ya asande metamalita na bweka ine entongere kia ose kyo maede entongere kianseki otakirire neriri bolirira rire direct korase our chairman from diaspora Kennedy Miriri awade amakimana bera koba obwagata tomboro byo bona kinata kandi mato obwagata tomboro byo juno inje mboro na mboro tangani no bwa bayiboni obwa kabere no bwo mugaka na obwo mumura na mukae na basani obwagata torende mbolina ekero kwa gosire Joshua ngonyire kubabu watu mwemboli emboli ekegoja goja konyanyure ndabantu basonsorana
Joshua ne Joshua ne no mete. Ona ira ndiri aye munyakiro gwito tatabanga ngitwa. Munyakiro Joshua ne no bwa tombaro lakini ndo manyire no bwa ngabere na wa tebiri lakini ndo bwa gatatu mboli na ekero masubati ago sirme to musati ne rotomu ndole temboli rende mboli yaja konyanyuna yaya. Oja tena yaya na bubu lakini nde buronge ke gusengo tena bono ndo twende diba tori na abera ngiye kogera ngokorio ngotari korio ando bo mumurara rio botanga ngiye abu ndo tori kabisa amunyakero boito twenda sense me magazeti mwanju murigeria tukumanyia ke ngora mdogo kero togo soma chi ujumbe tokuna gukwanike usiyito ande twakoira se amagazeti naro twakumanyanga nkikigendreta sense ya Kenya nigo mbade gazeti ya The Standard na nchini mbade gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Standard lingana lero bolito ndiri igoro yobo mo bwasimiu ra moja kwa ngano moli kiwe gazeti asomunu we kanyamero ni garinda the big fight for soul of Asimiu okorana Asimiu bono ngorigererie kale ri igoro ntoro jina karonsa garota na bono nero takire koba king binia sema ya Asimiu ayuri baga nere asuke gochibosio ase beche yega nindo jena Asimiu la umoja wa Kenya coalition mbali bachodire iga nindo je Raila Odinga nindo je murai mokoro bwense ya Kenya Kenyatta kifita kibana Kalonzo Musyoka nere noale igaigana kioni nere na chodire gaiga abono bakubona which way Asimiu njera kiye gochigusuka mono ekero coalition yeyo yarokande buna Kenya ngorosi murai bwense natakira koroso opposition office bono ngodigere balena serikali office korosi ngige koba ngochikoliski ikorwa sawa mobo bwa Asimiu ra moja wa Kenya boigo embaroje na future ya Asimiu nereriye ndito yuga sikura jindanyo na Asimiu ya ari ekiara na ntoroje na abako bya mebi korosi mobo Asimiu ra moja na bimbigana de kwerwanera ekara bande batena ya bono nengaki ya Kalonzo bande batena ya nengaki yabo Wycliffe Oparanya yabo Asanjo konende bono nemuriketena ngaki Asimiu jigusuka wajibosio ayindo yinyalira sebeji ya gatano mega seti ni ya The Standard wega sebeji ye nemuriketena ki omurai miraira ngaki bona priority omwako yo 2023 kurigereria na goldig na gotuka kabisa serikali ya Kenya kwanza kobeke mirobo na kwena kibuna ngombo chiale na kunyirigere na terigo kora asita korabia yongo chiere kurigererigwa ase enchera endonge kabisa boigo asense majiko so nindo jena Arsenal nigo ego chikonyo acid test igo as against Newcastle igaseno nigo chigo twara test ya nyonyoru ne club ya Arsenal kitanga ina SMS eli Criminal English Premier League bono merongo ene nesato emerongene nesato ikera ya bwede timu ya bwede alafu todo ratiko yo korno mu Arsenal mwanju molireria lakini de Arsenal negendete copa tested rero se chiko ireke minano kumate bara baira matuka mange sana batara nyora limusuria kombe kia English Premier League kono se merina barubuna mbabwate aya bago chikwego kali baisikuira eke kombe kiboigo asense meyende emarikena East Africa Communities ngakia ndoto ya state of East Africa Communities Dream na kibono ebwate gains ne rose yani obuya no bobekose njanyora obuya ande bobe mbororo anene karato chikuriri epechi ya kianda na gatano to the special report igoro ya East Africa Communities endoto yabo ndoje na ina ro airo botase gaseti ya tsana de page ntangani ende tumanye gosuka gochibosio Bia mono ase gazeti ya The Daily Nation mwancho muligerelia asema mbea bono mulikibe gazeti na muligeretenga storm of a push for handshake ani agocha mega yabagaka usekiombekia bagaka ya Kikuyu Council of Elders baumerana angeli tuko lia Jumapili ase kaunti ya Nyandarua ase bono baganitie umurai bwense Dr. William Ruto
amo no mokonyo ya Rigathi Gachagua banyara ko baba kubwatana n'umurayi mukuru Uhuru Kenyatta kurinde kolengana babwatani ba kerensemo monokuru asekia magia Jubilee amo na UDA Jeremiah Kioni kurwa Jubilee nigagotebanga Uhuru Kenyatta baisa koigwana n'umurayi bwense na boigo mokonyo ya Rigathi Gachagua eyunigera abebuna chi side shows chogo chiago distract aba Kenya kumanyanga nararia ya serikali ebwenerete gukora boikirano kurinde kolengana Gabriel Kagombe kurwa sensemo ya Kenya Kwanza nigagote abalibaganitie ba push a reconciliation au bara Kikuyu Council of Elders nigo bale the Uhuru Kenyatta abantu kurwe side ya Uhuru Kenyatta abo neji ababwata ni korwa sechensa mechibere bagukwana kurende UDA and Jubilee leaders niko bakanire okorangeri gwokwo korwa se abagakabo abegesa kukia ba Kikuyu baganetie William Ruto na Uhuru Kenyatta banyaleko baguchamo ayonto yaligererie asepeji ya 5 na kabere nganinki ababwata ni koru UDA na koru Jubilee bataganiretie obwamo gati ya Rigathi Gachagua, Dr. Ruto na Uhuru Kenyatta. Waigo ase gazeti yone mulikerete igoro ngana ki the cost of living ego chikova the headline chinga ki aba cabinet gosaba waziri bagochia kumirana asensemo ya Nyeri bagochi gukwanira mange ngana ki performance y'umurayibwense Dr. William Ruto yabeire asegeka kia matuko emia eyemo amid of the immense pressure korwa saba Kenya Dr. Ruto anyareko bagawikirania chiri alierete aba Kenya igobono ngochi bari kuriye formula ngana ki bagocha kobekemerobelyo banyare ko babako arrest the high cost of living osobanyare ko babago sieka amangana yebirengo byobogima gokina igobono ngochi bari kumirana se county ya Nyeri bachikukwanira mange ngana kimurayibwense aikiraniro burayibwae na barabu bonsi collective ngana kiba aikiraniro bokoreri asensemo yobo chenu yo Minto Brighton no mwanchu muligereria bono ni afueni goseno gosemerio konene ochiase aba menyi gosaba Kenya gosaba nto bamenyete ni binyinyi binyamoreo HIV nigo banyorero gosemeria ngabono injection ya tokirororo libagali abantu kona gutumeka chiko nini chintetere kumera kira lituko wane sindani nerororo ya togekanire ejuera chiko bakonya asiba kobetua twice a year egere banyale ko babago suguma obogima HIV vaccine okoranga ya togekanire nto chiko manyanga ya togekanire korwa na ende na kiyo ko limire masepeji ya 3 baiga sensema y'ikisemi omo waziri w'ekisemi Ezekiel Machogo nigaboliri abalimu abanene b'eki polytechnic ko improve monase mirimo ya science and technology and engineering na mangana yesabu gose mathematics otebirenga amangana yebiasara akebara yatiga asenge nchomorobelyo yono chiko na gotugu no chiko tugutwa asemiake tatere bosio bono iga bante batete ku embrace science and technology engineering and mathematics iga mangana yebiasara gose amangana business courses bara irangora sinini ayonto yarore na aseki na endenki ego chikoba faced out asemiake 3 erebosio na gokorera oyo Minto Brighton makori aliero bolitase gazeti ya The Daily Nation nelinga chi county ni gochi asinywa go spend chibesa asa mangana a development go samagenderero chinga ki chi county buna Kisumu Migori Siaya chatumeka enibe nyinge kigima aso wakane mesara ama na benefits obunobo tukibwa kolijwe asepeje 19 chigosoma nego kolera pi epeje 20 neyemo wiki 24 bono a special report nelikire igoronga na kyomo chibuo gembo obucha gokinwa na kobe municipality na bayigo mo governor we county ya Kisii achikuligireria ngana ria ya nera ikiraniri inse yemetienyi 3 gosense ya matuko emia yamo ndachikuligireria special report ngana kyogembo ego chigokiniwa kobe municipality inki bakoligereria bamanya ko town municipality ayo na rairo bolito yo Minto Brighton no mwanchu muligereria ase gazeti ya The Daily Nation ngochitoli ko igora ime asubu ikirano bya kabisa binaro wana airo
magazeti aito yeritukorera ya The Standard and The Nation konde bane tuwira uchime tuchikorigirira na rali airo borito mono kurende entogendere kunya kogotebia usukosoma SMS chino jimwatumira sestuika to ate ina ngora no mwaka tuchagede etogotebeni ngora asenjira ya ben hasense meyo gembo ngogatore tote baro gaite na botora na bongora derura ya mase ya mabaguchaka gwetera Ndizi wende utoma uchumbe ya asema mbya bino totenga otorigire rero litukorera moganta gocha sense meri yobo chen kunde tujukwa na mange tujukwa nde vaccine iyo ya chire tujukwa asobogale boyo tujukurire ligoro ya NHIF card tujukubolia bantu beden ayeno bwate card nandi ngeko gara bantu basiedretie card ye gotanyore card ya NHIF ni very expensive gose yani okorana no kwa kana 500 kilomodi nyine gasingo tujukura gose Nabo yo minto karwa kwani rometa era eriga ke karwa kwani wikankubwata sinto chikuligereria ado asama tukari bosyo nto chikoreta bamanye bamangana yekadi ya NHIF kulenda ali tumanyete make ndo chigosanga nayo sanga mona intwese ngincha bange mwatumikire kadi ya NHIF ngakyo bokora libore akaro gutumika NHIF na akaro gutumika cash eta bauti neroro lakini abange mbabwati kadi ya Josara ndo takatulire na ninki abantu de kadi abanyana monta bwati kadi ajabu wanda sigete mete ngulire turabu ba mochiko to tebi kora gense yamo nenu skunde de tura na sense yamo ya magazeti usi SMS jira birisat ya SMS enchiroro Evelyn bikorona korode baba kuro chinse mo cha Westlands Mountain View Nairobi na rege na rode Chris Orina na kuro chinse mo cha Westlands esta ungwaye mbiyamono Edna twasometa kama korwa sense mo ya Namanga boda mbiyamono sana baba gendra kutuwakilisha korwa se county ya Migori ndoche Anet Omoyo Waigo was my classmate na iragote bako ndani ya mpango bia kabisa Sabron Saro Okoza ya sensema Ayora South Mugirango awadana no alime Yumurobelio akwan Dolphin Nyabuto Gideon Marube Junior Real James akobaganeli ya kabisa happy new year kabisa embusuro engia mundura karokoro embusuro engia sara gakorobonchali bomwanja pamoja mbia kabisa karo oreime yumuru embusuro engia bako bana no mwako yokorokwa osoro ani ando soro ya kabisa Nicolas yage ogega na eno odo moroberio na kurukuna Onchiku Julius na yeye anasema ya kwamba kwa ndani ya Ndizi Nairobi ansuma uziende utomaje SMS chino ase emambi yabone ngotenga kimwandete kutubwata gaimoberete na ndinga kimorobereti litukurinde turi na sensemo ya magazeti karomba de gazeti ya The Standard bono ya The Daily Nation bone karongo igora gochi ime kiango teina nari agendrede goko orekana ase pechi ya gatatu neri mregrede igoro yo mwalimu oli omorokia omanene bweskuru ya getinkereli primary school oyonyo daga gotoka gasirite mabwaye asenjera etamanye kanirigo ikabona kunda basigali kuro ase county Nyamira yobona bacha kirobotuki anene kumanya ngikere do mwalimu yogosiro mabwaye ekero atogede ase nyomba kage ese nyomba ere yomuspati okore gasi ase county ya Nyamira kolengana na abanyanyimba abone ko baja kirobotuki asumo umwalimu oyo Ezekiel Nkere obwate miaka 47 merongene ne 5 ni gasi ryo mabwa ya senjera yobo tutukanwa keigo igo na bota kwa somo magano yo ekero kolengana na omo obisa investigating officer so yobwate kinekyo igateruna nigo bagendete kokorobo tukyobo kwena kimana chikar bridge go sebali bakagere na baikana netyo boityobo ngubwatu bari gotagwa somero magano yo nigo rase pechi ya gatatu boge pechi ya gatatu ni gemurkirete no mosajo yomo bono ni ganyarire gakobwato kose kuba Freeman ekeranyarite kagosibwe miaka 5 ya etire gosekero banyarire bakorwana na mosbatyo anekero ate abuna mosajo yo mosajo abeta accused osa mojetu buna na iteto mwana oyu ibore twe ekero bamiana nte no murugi oyigoro yerieta na batete baroko yo gekombe oyagate aroko esimi goseke chiko mbatware desegi eyikaire mwana oyo osira asomo kungo oyo amojetu mosajo buna yaya na egwaito mwana onekio ni gobono mosajo aigete ko abwato getwe kubatukana na just Teresia Mateka oyonyo atebuna omosuba dio na rorenge ki witness
konne yedi kuruborori boisaine kwene kino mosaje oyo na ikerenedi oboiti obu gose na itete omwana oyo kwete ngaki eyo bage beje akane ne morekerete igoro yoko share wejibija anene chiri abantu bago share barigesobono naki yaire mechando asensemo yemitandao naki yaire no nabantu kwerusyo bogima umugano inoro mutambe sana ine special report era sebeji akane irire tibuna abasubati bare osabantu bare be korro bogima osokonya babwato bwanjani babere musaje mumura no musubati tena bono ngubwato kana chiwija jiri chiao so mutandao yirana umuntu bwerusi obogima ayuna aragendete gokorekana sebechi yo ya kane kaseti ni ya The Standard. Mbia mano ya mtu Brighton ne page ya kabera se gazeti ya The Daily Nation ni mulkirete ngana kia bantu bagendete kujienjoy. Tulisema bado watu hawajamaliza sherehe, wanapiga sherehe kweli kweli. Asenge njobai kire umwako moya kolende sherehe chonchiga endrete kuna kusuka go chance chinga kia bantu bachakire koirana emeremo bantu bachakire ko resume egere banyale ko babako gendereria magimabo nabakwanyalira mugano yose page ya kabere egeroro lengana ki abantu balenga swimming pool abantu balenga semeboganio au na kwegokya epeje yoyo ne mulekete igoro yo mo bishop bwe diocese ya Kisii Joseph Mairura oyubona ole tribirengerero biburukaine maega yogote bange county ya Kisii ne county ya Nyamira nigo chitararika aba Kristo gosabantu ababwatani yes korwase dini yege Catholic kobase chi amabaga yebiroge binene niga yakwana yalituko lya Jumamosi asegetie kana kya Gusii stadium chinga kibono anyara ko bagako gosereria nga mbache ko imokege tambukero keli chiko against abantu babo sababwatani babo kurase dini yege Catholic abangi babo bataranyore birogo byeigoro korende yaretire bibirangara biburukaine gatia bawakili mono muwakili George Mo oyote birenga rende kera omubwatani kurwase dini au aratene natebe igo ngaito guchikorori gochia yone neriboli omwakili George Mo anyara ko baga kobolia kubwatikana ninganeye egendete kolete birengerero biburukaine nabego kurwase county ya Turukana peje ya kabere ne molikerete omugavana bwe county yo Jeremiah Lomorukai nigo atebirenga asemeti nyemeke ya etire gocha magegange metinyene niganyadire ko ba Osobo teneri bwaye niko bwanyari ko aboko swana numono uchiase county yo mono no muchando bwumurakera abantu baye mba kwa mono ninchara abokonyi bokaruko ase chinsemo au kolende priority yae nigatagete kwene kyangobo chenu wabeire na mbeye mokolenda singencho yamangana yo wonchurire kwelire gukarete michando mono ase county ya Turukana nabo kwenyorororenga amange narariaya ase page ya gatatu ni mulikerete igoro ya HIV vaccine ekiombe kia Food and Drug Administration FDA korwa sense America go United States bono nigogi approviri okobetu sindani eyo twice a year elio ko iralibaga lyo botumeki bwechi ntetere kolengana no mulikibe gazeti na mulikerete nga nonyali yakiro yo Minto Brighton talibo saigo nigoli yakire ne garama nga bali baguchi gotumeka gose gocha kobetwa ne baire 42,000 US dollars yuere ngaine 5.1 million asokonyora chishot echoibere igobono ne chikoira abatumeki 39,000 US dollars echichire 4.7 million a year ocha ko maintain igobono ekera mangana maya chirenge chanjo ya tokire gocha kwera libagari chintetere nige ya chire ne garama ala frende yes batebrenga mba kole togotemwa ase abantu 52 na babere participants bali bakore togotemwa nga injection ene kore miremo ande bakanyoranga bonsi yanyalire ko bakigo kora emiremo bune bwenerete igomba kore togotemwa ase gutumeka abantu 72 participants no robotiro karo kyanga the drug is highly
effective igo yakorirwo gotemwa nere buya aso gotumika kurende 5.1 million aso konyore chanje yo seso konyora ayo na yebiro ono rende te turara na kekinde sali na kerengia na bakenya ono sina bantu batakere konyora afirengia ose gusuke matuko nabo na bantu ba COVID-19 vaccine ya betwa bate na malaria vaccine goja ya lenge binte bingoja bire go baende do korobotu bina mangana ende goja kogendera na bara honto tamaya na denesha deneka goja na da na bara ba nyoru ritana de medicine denesha na chacha to by the way is resuming back chagra next week and go to what Dr. Joel Mayo iskole Jumanne na atu ine mbabu to ritana de mwa jumure to enda sense miri studio to kwirna to enda sendune ndia kabira magasiti kala turi gitiko gukora kurwa sense meyo oigo na bishop nere ngwe murungania kare na yaya bantu ba embaranyora mirimo mbiyanera kurone tujikuri ringanire karo toira ninde mano yadori ka sense miri studio turakora bonjuriri bogere butatu Ndizi TV Ubwansu Gusii omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo kira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ine nomanyete eke wiki ya ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egetie kia kyo kogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsenye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumeka gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitab mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya Old Sansora Building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo
Mo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwatebirenko bigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkobwenia bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwate obukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinainye mbabwate chinjira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON dental na Linda mama asebali yabagotumia NHIF tibali wakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batalera asenyegetari yabo ya Ram Hospital eyuerange nekigambiro kia Kisii Low Codes Kusewa kiresimi ase namba enotisano nebire enotisano ibere isato kianda ibere isano neisato kianda Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Omuligereria asamangana yugo saseria nakorolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero nakorolekana komesete boigo mbabwato bukoreri bwa massage magega yuko gingirwa nagokorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa wosokoro isigwa chinchara chiamagoko namaguru nakurusigwa isangwa liririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchori tuke yao chirangi na korolekana nomunguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imeyumu chokisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori Highway gosoba kiresimi ase namba enotisano na ibere enotikianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isato eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yega naki amagori amanya are ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito naboigo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaiga ase enseito ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria ekerogendrete kwebanga kugore binto au naboigo okorige duka okugore binto bigotumeke stima na kubeka chipamp cyo wakamache na kubekerwa esola tochandeka korigia tambe genda Getembe Electrical Services nigo bakonia PVC conduits chi switches na sockets
chi solar fittings, meter boxes, ebirobu, chi contacta nebinde binke. Getembe electrical services ni goboigo bare government registered electrical contractors. Banyore asamaga cha Silver Building, shop number 1, ground floor Hospital Road. Gose obakere simiase namba ya obisi enoti isano na isato ibere enoti isato enoti isano nemo enoti isano na isato. Gose enoti isano na ibere enoti kianda enoti isano kianda eyemo kianda. Gose enoti isano na ibere isato isano na isato ibere isano inye ibere isano na isato. Getembe electrical services asobo korerio buya. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare a senyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono as a PO Box 81-40200 Kisii Gose oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na ibere yemo isano na ibere enoti marakabere ibere isano na ibere isano nemo Gose enotisano na ibere isano na ibere kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubu moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chi sweta naboigo kobeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi mirut ase namba enoti isano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonzi nebintu byo korera chigosori. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mono mwanchu muligereria uliogendete kubwati murubiri bwensa kibono mambia kwa Ndizi TV nero bwansu bo Gusii chinga kutokubwatira no yominto bright ngiga se studio twatebanga ni pole chiera mangana roti ngora ekiagero motienyi no morere motienyi no mobese motienyi no monyiu igoto kwenda pole egera twana kinga kiro muntu
twasoire imaseri bwa kero tugucha go take off one officially onyoranga mwensi mure ase omurubirio ase nchira yoboikeranu asante asabali mogendete gotobwatia withera ase nchira yemitandao Ndizi TV News Digital abona nsema ya Facebook ekerondo che Nicholas Makori our very own korochinsa mo chiogembo mangere botondo. Good morning Makori Nicholas na kya bantu babotondo bagoteba osoya guchibo chiabu nyamwamu gabu mangere iguru bakwani batebi Ndizi TV nero inyora rero ogembo nkwagwere municipality timete ose kuachakire kogenda okoromo gako korokwa Evans Ogendi rende mwamaiga kiandagi komi batebi Ndizi TV nero mambo yote asante oyo Nicholas Makori korochinsa mo chiabu machoge chache. Zablon Zalo Okoza agoteba ayora South Mugirango Ensakia na 1%. Thomas Bundi, Richard Rietenyi, Baraza, Rebecca Steven, Deborah Uma, Eriko Soro, Jared Kagaka, Abeba Oyugi, Dolphin Nyabuto, Lily James na Gecha Paul agoteba mbiyari kigima chinga kibono 1%. Thomas Bundi nera kubekira Zablon Zalo Okoza egechara goteba ngambia mono asogo tuinyora chinga kieti chiabono mambia yule mmoja yonkura chinse mocha diaspora baba Yuni, how are you? How is diaspora doing? Happy New Year. Chinga kimogendrete kuna kwerobelia agoteba nga team diaspora tunde bia mono sana Yuni yule mmoja Embi mono charles ruango gato nera oteano ale me iyo moroberio oteana oino mwan charles ruango gato kuruke nguso niko ndani esho no murgio Jacqueline kwamboka baadhi ya wabandukingo hadi tamati ensuria maita ekaro oteana na obale na Sunday ready abana sweet boy omwana omokorovi na smart boy Merini Asalam Club mbia kabisa ine nsudia maita kwanya kanyara Sunday lady and I think inanyero just some years back karoto chete bugirango ase okay I think ni mumanyete bia mwana nsudia maita wano swaga kabisa Obe nsuri ya Ndizi. Kabe nsuri ya Ndizi, nsuri ya Ensakia by the way. Nsuri ya Ensakia. Kabisa, Fredi onduko gorwa bitare, bukeire suneka. Mbia kabisa. Asaro medanda bange, ano wate nickname? Nimbwate. Nickname okwea gosoko okwewa. Nickname, I think you okwewa. Okwewa. Ni okwewa. Ni okwewa. Taliokwea nebore lakini tego sound as better unelia ndo bakwete ewon buya kabisa naboigo nickname ni okwewa wegaro ile nickname ere buya ko bwekaro bwete unanje bono munde nyabende since 1972 kani ngotenga ye nickname iyo ya rwete nanje no mete yana baile Timothy Sarontita aka Princess. Kano de Joshua nante mete ni ya oneleli ekindende hano kubati ni mere okora medra bara kole mere ya o weli de hano bara kole mebe o medra bakonya ande de baudana sumbo yugoje na kiego garango tabo mongwano kwa Henry Omachi kura chinse machanya ngoso karo kuiwa ayo besha kulika ngoma tainde kwani mongwano kwa Henry Omachi lietelio na banga abange mbali manyete ya bensuri ya maita wanajua bia kabisa tuira na sense memo asite ngite kaisa no yatokorere kiara ndo chenju mutinda kesari ngora ngormete ko ikaboni kanya matuka mae kanya tanga twakora magasita kile tanga twajiri mara ndo chenje tie system asinini ase wiki yentanga ikiane ne lituko ne wiki yo caribishan mkabisho wa mwaka wa 2023 beje gatano mo ne limogete igoro ya manganali ya simiuro moja wa Kenya na kibaro beretie goskoja samatuko alebosi anene nigo yaro kanebuna ogusanna ngori ko endreta sense mi ya simiuro moja wa Kenya ngobono gochikuira dibaga kera bandu badena daira mora dinga ala digira karonzo abandu badena ya diga boskyo jibozio keraba abomo was ani kiamagia GODM wedena Edwin Sivuna dena ODM bono ntwaru etensema ya siasa ekiame gini oge forecast ane bali bajo tugedira sekiama GODM akibakoleta magendero ende bajmajo kwanda siasa gochesa matukara boziko tego so mana narali amorekeire statement ne ribada kero chikoro gochesa matukara bozio omorai mukoro bwense ya Kenya Kenyatta
Ngakia koro bonya kero bwa eba sama bwa simiro moja ningo jikuire kero yekyo ayuna aramore keire igoro amatukware bosyo yo bwa simiro moja wan Kenya asebeja dano kaberne ni mogete ngaki iraira bona bekire miroberio yo kwena kimna naki aujiko go check serikali ya Kenya kwanza asobo koreli bwaye wo mwaka bwe myaka yere gojusi asengwana yaye yo kukaribisho mwaka morai Raila Odinga na atayo na bono ni gawo jikwenda kibina ngoche kibale inge serikali ase osingo ikiraniere ali balierete eirago yaba Kenya ibeje atana todo neri margrete igoro ya East Africa Communities ngaki bono egendete ko bekemero bili kwena kibina ngosuka bali na ko bekemero bili ekoreta chinse jo amo Moriko seti ndoche na agete ebicha igaiga enkoro ake yariko yaringe yomurai bwense ya Kenya urumwe Kenyatta Samia Suluhu o Tanzania Yoweri Museveni o Uganda nabarai bande ekero bari koigora epara ya renge 42.4 kilometers ya East Africa ya rekodi ya mangana ansemeri ya Arusha bypass asumwaka orenge asumwaka ori bueta ayo na aramorke irena East Africa Communities ngakigenda ko ni kimna ngoskire bosyo imeroberio yabo ya ense ya chinse chikomeke omobwa East Africa Communities asempechi ya community market na kimura ibuense Dr. William Ruto bono ateberebuna niga Rusi help abana university bakanyora muraiben South Africa nani yo chikoba Porsche Rusi ko rokole nani abwate merobeli ya Kenya kwanse uchikoleta funding ngao era chikokonya abasaba bakwenda se chiskuru anena siskuru jechi university eribu yaberige ko bakonya ko muraiben era dana eba Porsche ko ne bachikoleta fundiende ekokonya aboroki waba bechi skuru anena university asante sana Junito Jacksons agoteba thumbs up guys I salute you guys 2023 we salute you Junito Jackson asoko ndrakobali shabikiria itolio morobeli bwensa kekorwa timu diaspora ngorani ase gazeti ya The Daily Nation page yakane ne mulkerete obacholio boke bolibosio ase chinsemo aunto batagarisa township togatwara Kandara togatwara na Elgeyo Marakwet kolengana no mulkibe gazeti na kolete overview agoteba ngobocholi oboke asensemo ya Kandara koligio mubunge ochokwera libagali ya Alice Waume oyoro waziri bwa chino bochenu nigobono ba nchire kumusira oyo koligia gwetera sekama kia UDA chege njuguna abuna achego peperusha ebandera ye kiama kia UDA karotokwenda sensemo ya Elgeyo Marakwet oliwo chokoligia libagali aye Kipchumba Murkomen maega yaye gochoro ko waziri bwo bosombi ne chipara nigobono ekare a 2-horse race gatiyo yo koligie keroge kyo gwetera sekema kia UDA William Kisang amono yo koligia otamanyirimo no gwetera sekema gia Party of Peace and Development kolende nigo erabe obocholi bwe borwanereri bwe birengo bigoro chingaki ase the primaries ko nominations oyo Kisang oyo kabeiro mobunge o Marakwet West niganyolete chikora 28,136 agoboti wasobo ime nere Kipchumba onyolete 26,766 igone chikobege tiro ase babira baiganga ningo orabe omubwi baigase ka bunge ya Garissa township nigo bagucha koligi bali barwaneri batano nomo bagucha koliga kwera libagali ya Aden Duale mega yaye gochoro gucha ko waziri bwobolendi chinga kibono Aden Duale eso kirina kumusira mokoyo ye aselieta Mohamed Baro Deko achikoira libagali yaye gati ya bali na barabuo ba kurwanere koroge kyongamona Nasir Mohamed Dolal ntobwate Ibrahim Malo ntobate Mahidin Abdirashid gati abange au bakuriya ebiroge bigo bacholi buboke nigo boroberire gucha gokorekana monase bunge ya Kandara na Garissa township shitalikisano igo mambiende iga ngokora bali obacholi ya Thursday itko
ria ramisi baiga sepe jagata non kolire ororo muri gazeti na muri kirete nganki bono era chekoba bono why parties could soon lose iyala roles yani tuanadre botambe na mangana ye chipati chiko nominate ababwatani baye bache go present ase bunge ya East African Legislative Assembly bono igakorengana ne roboti rwarosigwa ne committee teneta mangana yo niko bateba ngatarira simobe mu bunge gosoru kurwa sekia magete everybody na bwate equal opportunity yo gukora campaign egererie tali ya elitoke asokugenda se bunge ya iyala ayunaro ari asensemeri bane kan gukora sigase ya standard ne libina muraibwense ni go guchikana ayugwa kwana abuna rasega sidebuna ekiama kia UD ni konyare test ya sensemeri ya Elgeyo Marakwet na sensemeri ya Garissa town ekero aba Kenya bali ensemeri ochikwenda chikwaka chikura gwakira barai babo anekero lili banyari barai bali bachortu banyari bakororo na kwego cabinet secretaries asensemeri ali suwo mali boigo niga test ekiama kia UD kere test yenene boigo se ensemeri ya coast niga barai ba bodio morai bwense Dr. William Ruto kwenda kimuna ngokorale project ya jageta sensemeyo anekera ala sitaro ya sensemeyo sacha kiro mwakoro ase mangana counties ni rina ase nonya bantu bacha ko mwakabuya asensemo ya Elgeyo Marakwet nigo bale no muchano anekera chibandi ya jeta sensemeyo nako ita njanya deke ko ita abanyaruka boigo killed some girls na ande abakaiba chombe chinyinga sensemeyo bo pandit go sobosaga nbandete asensemeyo ayini gara sepechi ya 15 na kabere kero somera asensemo igo sesedi ya te standard ayuna aramor keira sobolito ekirap keriya seno kemorkeira ase timwe ase gaseti ya kargo kumera na Newcastle ase obutko bwarero erikwene gosengi chikwenda gotigara koba aba kotigara se table eri igoro bage ka sense ase the world go sali ara sense nigo musani mudabadi oyoro chief cabinet secretary ni gara sense ya Brazil ekero murai bwense yo lura akoba swanin una murai bwense yo asensemeri ya Florida naroja nsemo unabete swanin yesterday unabete swanin yesterday naroja sensemeria abalikita tabakari ko bekuruga ali ngiye sana bakupwa bakaba Brazil nense nerengesa ambrano tutabe ni jentare ko jo ebwangu ko retro robot inerense ya dream country nje by the nimbwata na nje ensekete interested ngo tabanya saise wanja ikangende ngake report kurwo live ensekro ko Mexico otire Colombia Chile jina chinse ntaete ko baletra mangana manyakuru no nyine gekoro kyabantu balia I really love Mexico amane chinse chire around gabo okolire kyombekia EACC nigo kerigetie ko recover public properties echo chire wade 14 billion ngeganiti koirania ena kwanengane ya sengencho oyokoli kero kyo governor Bishop Joash Onyancha nerana debana nyine county ya Kisii bantu babwate amalemo ya serikali na bange gate batenga without fear or intimidation nigata getengo mugavana akora na barabwe gasi bamwe siri iga amalemo ya serikali abantu mbarorobanya kwete kolende ayo na yebiro ndoche Eric agoteba Ensakia Eric Maena omwane kangu mukuru wa Rusinga igare agoteba Madam Sara Nyarangi na mwenzako Brighton mnafanya kazi nzuri salimia Pastor Peter Moruabe kurwa sense ya Gospel Embassy Chapel ayeriki nimedena utarete gabo mangana itonchirale kwani musubati Roslyn Amaresi na abana timaito sobwenere kulende tuko pamoja kwa hii ende ninjengo akiresi mingote bingana ki emerobleito era sukego chiabosio enelishabikiria Ndizi TV na endelishabiki umurobulio bwensakia kabisa mbiamono sana bwe kabisa ndo jitika tukora sensemeyo murayo bwense ya Brazil akuruguna Luis Inazio Rura the Silva Marieta maya kabisa ninjengende atara kore tamu ya ye miakene
maite na para 4 years tara kor ni jentaro ya senseme ya Brazil mbale tara mai goro senseme ya Brazil ina rara sama ke dirit ko lere ko lendo Josh ka to anjeri ka to ko na senseme ri modu mo to ko ni to ko na sensemo ya obochen e ko lendo to arna bishop mairura go emrungani ya kadena bantu ba goro ase din babata ni din yeke Catholic na se county ya Kisii ni go batigiru isiko akia roje ringane sa no Josh na na boze ngakiro ringane ni bia bishop ko emrungani ose na rira tena dikira te liberali nene ni gaya kwa naya anene kroba bwate papa kwa papa mede Catholic ni bwate mama kwa mama papa kwa papa ebintu balinga sense mu stadium lituko lia Jumapili eyo kanga begete maybe aba bwata ni koruchi chidini osena bora nyore mbija ukwana onyore nga abege Catholic mbatigire magega ekarna oba kumanya mede bishop nero tenete aba Catholic iga Gusii oikamanya nganyarebe no mushiriki nyarebe nara yani embaire mere montego tanga mbaire but they are not on the top mere mo the top positions anto bara na bachidini chinde na bantu bande bona kolengana nere njendo chenga rende igora bwate saba muntu tagote nakwana gente kya sechiribu chia bantu atabwati oversight you go with evidence. Bueno, to mañana ababara umbate mete kwa brae go se imiro poniro mete ka ba brae dibna obochibo bisamba ndo ba brae mbate mete mbanyo ali bageli go se appointment go se mentore no ne principal se mbale mete ba kwa brae ba brae de to ma go manya budende da kidende ndo ko mete ase dine ege Catholic ba kumuro ko monguru ya ndo ko monguru bishop budende na wana bora nyana bwate sababu ento kwa nekyo and ento ligereria nga TVET colleges chatabi kubono chiratenia mangana ose chicha kemero buriyo chigotenia business courses ntumanya why ekaro mwaziri bwe chisemeze kele goteba let them embrace more amangana science technology engineering and mathematics ntumanya ngebinte biga batete ku embrace mono faida kibibwate unlike business courses eyogo chikoba scrapped was first out in the next 3 years ayonto chiko yaligereria kaigotu lakini nataka tunyaligereria because to kwa na se Joshua to kwirana no to kwirana bantu so asense me kianto amate na Josh to nyaligereria ka to kwirana ekaro to akore kuro asense me yo ya bishop to akore to yurina no me de bona bajo ko tebio asobo gara asense me ya bishop bon to yurina mangana yurende TVET enki kwirira yene deal Kenya yaika amonense ya Germany asomorobero wishilingi billion 20 asamangana agriculture, TVET, youth and the climate and energy sectors igokoranga asomorobero yoba nyoro bokonyi gose deal babegetenense ya Germany akora mono chibese chiwate to kuchibeka sebinto biko chiko ko irania usubigo chiko kore komento boteningu kutumeke dirie yega igo barochenga baise kunchura monasa mangana a science and technology chi ideas muna chiritu ateba innovations asachi TVET kegima na bachikoreta ebintu mbiro bikoreta chibesa sobwango kero muri no ene college omuntu bago chene idea a invent egentogete kichake okole miro muna koreta income almost immediately unlike chi business courses wika oiro training otabuna kyo corona kyo koreta chibesa and what have you wana kolenga no mwaziri bwechisemi Ezekiel nigatebirenga mbache go face out business courses asamatuko ale bosio wana nigabuli abalimu abanene be TVET nigo babwatu kwikali tukolia ijuma ewikeye o submit chiroboti chabo uchase wizara yobo chenu ngana kibaganitie omorobiri yotugu ngora turuchikintu tugutika at once wikabache ne procedure ne formula ngana kibago face out ngora unabona to face out 844 tokso ye mangana ye system eri bwanje to meta mangana ye chisemi na kibao mbele ayunaro korwase wizara ye chisemi anendo jina ayunaro irobolita state municipality mochiboge bongo gorole lero ali ogembo abono guchango nyora bali amangana maya kero toro jena chobi sierwa kuchirangiri tukuri goro mugabana be county Kisii Paulo Simbara tingo ikara sense meri acha kyomoro bere bene eto kate bune bintu mbere biwojigo kinoro siweji rain amangana ya mache chibara imeti chibara wana jeji kugoro alia chinyagitali obokorali obano kujibore
ko ba sensemeri ya municipality ya Ogembo no chigari ngo ko rokete dia bono no bochabu ngora banaki boji kusangirirwa sensemeri ige faida nero asokonyole municipality ena kinataka ngubolinga ki katie chi faida bana chokonyole municipality asaba menyi bo mochibu Ogembo and the surrounding kati abe kimenya tekero kyo is creation of jobs bono ni chego tira nye chiro kero abantu bo Ogembo bone gento turaburi gochina inyori buyake gimane producer yeito tigabali ke de abantu bakurukurwa sensemeri banturande barusi bantu mbaro abasomu sana Ogembo na onkoro manyete lakini kana koro tukia kesara ntonyo na basaba ngina mbabu atimiremo akimonya bantu mbabu atimasaka bantu mede mbakore skuru arabangi osino akini no mbakore mbakore dibi yabaranyo ari miremo ojo ndo kore study iyo na bonya to mocha bantu na abangi kabisa konya na umuntu mede na bonya na bantu mbari kwa brai konya na bantu mbabu ati masakara bantu mbabu ati masakara no na mugabano be county ya Kisii na kya goiterwa konya bantu mbabu ati masakara abo monta shortcut ayanja na tebedenga onye muntu to bwati masakara tigagen agakibika buyanga agendenka umuntu to bwati amasakara tigagendeka igabona asimo jibo Ogembo allocation gujire ko borro bone chire lingo kinere chipara jifidero jiro abinga bona bone county ya Kisii rosigu west kero mo west bono igemo wiki birengo gete igabona kero Ogembo ekwewe municipality go yikire birengo gete bone ko allocations gete no nye world bank igoja sensemeri Ogembo bone ko rebinto biaye etebena ko strategy federal ka processing ko swir igabona mo jibo Ogembo nigo chiko mo monene ase gati yemeche menene ase county ya Kisii nonyene chipara chirosu we para nera alieres empesana na eta bwangoiga ere very pathetic I think ngabana toko be municipality so Ogembo ka be municipality chipara chirinji chiko koligereriwa boda batanga epigipigi chiago teirororo dese para nene kuru Ogembo chinyamasege ochibokione ere bobesana igonto manyetenga ne chikorosigwa na ende buna wate abantu abange mbasometi kolende no kugena asibali basomete babwata masakaro yo minto Brighton mbwata bia asibali abake babwata masakara ari genuine basomete nande bakuru ku locals barabara with the first priority mede ekaro to bena mba undubwade percentage nero botambe egwonjerana ekaro percentage gide 30% 70% nero emanyire kosiyuna abantu niga bonera bwatinga skibara bona mona ko bwate gasyo kwegwa nabo kwegwa bantu bwate prokie prokibi proxy mpaka prokdia kwegwa gasi yo corona ngakyokora anu manchumule taiba kero murubuli yoko choko chaka 1-on-1 koroiga Ndizi TV ntokoletere umurubiri jororenga na keshuguli ngimego chaka timu ya itoke koragwa na Victor Sultano bangi na abande nkwenda bali kuikasa umucyoli bwo Ogembo abwaso umurubiri go kigo chaka okolekanira igabana tobese go change station tobese go suka korwa Ndizi TV nero bwansubo mu Gusii no na SMS bonjore na bara kwande igore municipality kyarbono ngakyo jukini nsemo muswad frida kerubo bakonyara na umugeni wae ngukwanda bali na kinchi bono echiro ngakyo jukini birengo bio bonjoreri asensemeri bango etoko ntutokorwa ntutwachuti bono frida kago chano umugeni bakwanire mononga municipality faida yanererie na kigo chikokonya abantu ngakigo chikokonya wachenga economy ye county ya Kisii nebintu binde binge ayuna chikoligererwa kwanza decongestion na kigo chikokoruga abone si ekara ya bere municipality atutake manana ya congestion wikabaligi ebintu bunana kyantu bakoba igamero bili kwekebe kwemekera no kigima aso gorira tumago chikoso sense to anda sense mo studio ekiribu gosa mangana na arorekana osa kwanuna mu pastor na tebya abanyaroka getena ya gaki kolengana ne dini yeito mbobe moderate bono moko ba matching squad kora soka ikiribe kinkwa gara ya vere abantu bako mojumo pastori abantu bako tena mboba akore abantu bako tena mbuya kolengana ne dini yege adventist kolengana nae. By the way, abu nche na kerora galia abantu ngaroba kumwata ki bagoteba ona babaligo but honestly mbuya akorete honestly okay wasali monto televiziaro wasali monto is not right
but na kyo present to kuchia se karu umete kanisa is a very blessed temple nayo mubiroyo go ni karu. How do you go naked? How do you go half naked to church? Asa meganda abana no bale you are dressing almost half naked ucha kumachi bosibwa abantu abange elio iyo ni kujikosea heshima wewe mwenyewe na kuburua maskani bosio bw'inyumba yo monene no ene bukungo tebere nga ekaro kwenda mwenye sae monna ekaro kwenda gusenju mamosi gusenju mapili esoke bika no ene tai kenda busibwonya sae kole presentable buno cheteiga igane gasi ya ogwacha neri tukoliro kwenda nyumba yo monene orokia maskani ali esoke buya tali naliyo kubeka lakini ndende nande igorengana negana mangana nali na basuba abana abare ko abasubati abare mbaringe badini yegi Adventist ngomba maide madi yegi barabwe barwe to tebe na ose batrende abaigalende baba invited to could have told them ora nyone fashion den maide to tena yare fashion with the church. It was a fashion not fit for judge. Yes. Lakini fashion imbuya fashion ya rochi ajire it's very okay but into what the fashions on which place at which na ndegendo kende ndiruko mojiondere lakini niga bachajeti ose niga takiriko bagaidi ko saba charge because yani ga bajaji dina ko baset na bagaidi takiriko bagaidi batevi mware korora kende mo change so I think go charge but lakini na bajaji but buno monto onyasaye oroche ngaga you are doing wrong chinsa chindenchire you have to rebuke kondro na yesa igeta ali akanyore nyombe mana ya okorero machieso what did he do aliwaweka kwa chinsanjiro cho gutaibara go kobororo ekaroro chingiki nekibe you call it by its name one at some point yes anga batigete babali abaranderi go say abaseri yeah bintu mirororo tokanyere kebe ina ye biro onense na oya we go decent just nyumba yenya sai fashion do it outside here no ancheire ebona ase dini yege Adventista ino mete din begi Adventista yitadi siri mwaje yero kubega chirongi kwende kanisa mbobe ne taba dini yege Adventista yoka atwanje iri kubeka no na rayu that's why no nyene dini ya Islam ego ba wetuba everywhere though you need tradition yabo yandiri kunyalekana that's how people should be but when they to eso ko chese nyumba yanya sa product imede kanisa yao nereri nende nende tigatoka idea bana baito barorena kibago esoka bono jumwana ka wesoka goje kanisa yo ngakiga wesoka nona sabe kuri ba nakito tabunga jumamu aisoke buno utagete batiri tukoliro kwenda ko monena maskani haya dress well weka eyanga buya twarangene yekanisa bona italia hypocrite weekend magoma gweka gete tikomonta dress ari tukoliro ukonyenyekea mwete nyasaye taikoligereri mono nakito tanga nyasaye boli nyasaye no muntu bwa mabera yani ugutige bintebe nyasaye no bwa mabera yana bokore bintu but again nabona ndago akwabera bona I do your things but ri tukoliro kwenda ko muamaskani yokonyenyekea elimo dress well beke yanga ye kanisa kando yes bia kabisa majumuri bonte to enda sense mirinde ye studio to kwirana nigo to gosoasa mangantura kwana mangana afya kego turariri ngana elia mangana ya vaccine ya chire yoburuire wenyamore antumikurina ingi yakoro sikanya gutumira ujumbe yao ingi yakogera abantu bangi batabwatia NHIF twarana NHIF serikali ya thena universal gya ne serikali jarire irabuna ngokonya bara abantu jembe ne serikali ya rukuru magana ngorure tura abantu jikad lakini banta mbayo batabwa mbayo bangi babwati card obo siereri ose ningi yakogera bantu tumira ujumbe ya nyingena ingeko garaba Kenya bangi bataranyora NHIF card ase ijiko bakonya no nyena sobo bweni bwaba nebe se kubara kya area kero motinyi ase muntu uri utabwati utaso tairigasi ende yonze ingeko gara anabuto ujumbe ya wetera se namba era se skin ya yura bia bano manchu muligati turaenda sense mende studio yake karto kwirana ntosoye mase mo ikasumuru buli boba chenu ase mambia bono
Ndizi TV ubwanzu bw'umugusii. Gusii Urban Place omugaso obona turi gucika babuna butambe gucakire cinsa isano na isato ciamugaso guika ikumi ciamarogoba kiraritu kuriye wiki baby okongita kwangita wangora baby okongita wangora ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira ase chingero cy'abasai anikumbe tokemaine anikumbe topimaine wanchani mwa maiso mioye tamanyaini kerenkoboka mami naewe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliagendreta simitandao chingero chiya aliakorekanire elio kumanya umusawo bono na kumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubulyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi sikiza Ndizi flow play imeshika kila kona flow tamu kankari Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze College ya Tenacious Habo niyo iguritimira nko yaye gucyose bari batagite kwegera ububweni bwo gutumika imetegeke Gusii aburukigwa bari yabubwate alama ye D nabo bagosomera imirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asibari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boyo nkosomya bale chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Eyukumanya mange kuvotikana n'obukorani bwabo batarire imuyumu chokisi asamagacho a Twins Towers rirongo lya kabire gosoba kirisime ase namba enotibere isate noti sano na ibere nabo kubalikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke. Facebook nigo kubanyora buna Tenacious Herbal College. College ya Tenacious Herbal nigere certified na ISO. Omurigeria nigoga nitiko gure bintu byogutumika bwo usikohonia na tumanyitia suragure asobunge bono Ouru Superstores nigo bakonia kirigento kiriyuganitie aseriguriria kebusani aba gusimwe nsese mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores kontore chindagera emuskari omochere amafuta chingeni icumbi chichuyus ebisuguti amabere na maji yukunywa boigo nkoni abali chisabuni chimete na chiria chechibauda ebibiriti chitissue paper emeito ebitabu ebirugu bichi plastic nechitangi chukubikira mache igati ebintu binde binge asebali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia Iron Roads chozi amabati emesumari chisimiti chirangi chugwa kachinyomba chiwaya mesh chiwilibaro chisenyenge n'ibindi binge inyoranga nigo bago kubuguria umusigo wikabwo ekero puagurire nabuigo nabo kubeke oda yawo kurwandonsi enseweta mana bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akirisimi ametena wakiruru na bwatobo maene wae nango ngokonywa rebintu nigo ngo kichiode chisiabo na basi chikeshe bitaba barikera nande na make sure eoderi na enana customer manya no rigete odo koririki obye nabongo bwakera back na matebi na nyora oda yao na nyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ebindo byabo bakoririki babinyorire Ouru Superstore ngutariere binta satambe mono sauti Nyanza abuna butobwati chikastoma wita bange mono chigari chitonganda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya
Rift, Kilgoris, Lolgoria, kwenda Bareso, Tiki, Bomet, Nyongeri, Chopchioda, Bocha Toretwanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We will give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa kisime asichina mbichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Omwancho murigereria umetobo so kumbara boko ke bogo chabwa saria maskani egirafu cyao cyandansi kwa nyoko kembwa ogendo boiri onyoroko komenta manjeriko Gusii omageni onyoko chabwogo anyoroko weka go kwarenge bikorto bya magani Chingero na papa antiviral asukumanya chipend n'abanyangiro burugo Gusii kurwa chinka gicyamagega goikabono kira ritukuliye Jumatatu goikaiju ko papa antivirus umumuri wo koretera chingero butambe koritkuliya Jumatatu goikaijuma kurusa 11 mpaka nseme ya marogoba umwancho ndigiriti no maitege tsini geito nambeyemo kia Ndizi TV wasubo mu Gusii ase litoka ligo toka lingazu litoka bokunyure cyane litoka bokulira bukuma so wasuro bolo kunye kuliye papa kole na papa umerana na papa antivirus ime ya Ndizi TV Kenda goto kwa chigabwa seketa tsini geito nambeyemo kia Ndizi TV oyo mpapa oyo Yesu A company ya Davis and Shatley nigo ya korentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yawo asobo koreri bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkoni bali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiriya choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso n'ebintu bindi binge bigutumika asugo sibia a swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache ichi chigutumika stima gose solar kurwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birogo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya Credit ase roundabout erange na KTRH bakirisimi ase namba enotisano isano inye isano Gusii enotisano nemo kianda isano eyemo isano neibire marakabire Gusii enotisano nemo kianda isano eyemo isano neibire Gusii enotisano nemo kianda isano isato ibere inya Davis and Shatley angoyo bokori imirimo bwao asogotumeka chimashini chekerero asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo
na kurugo segeta gocha sebali bande bagendrete koyaitera buna nkoikaro mwalio kiro monto asense yega tomenyete oyaiteire asenchera yemo useyende anya kwa yaiteire imeyo morovelio ona yaiteire aiga nonche Sara Nyarangi ontita ngotarira abaminto goika amakoli nebinyoro arambuja tokobuka ndunye nyumba melia ne gotwali abangora rabutuke mburanya gotukurugoro nabongo boka butuko na narete plastiki na tereka yakinda ile garanya beka kurugo tentwerobo sio na yaiteire Jumanne botuko enseye muninu su yamaragoba na boigo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komnisano chiamogaso ine ayeno monye bw'ikianga cya mitumba kiri cy'abana n'abanta banene na nigo otagitego kigora gikakyange bono mama Tefi mitumba bells nigo agokereirie sabari entambe nago gochiretera goikagesieri na munwa iga toko ni mitumba bells awe ba toko ni chianga cy'abana cy'abanta banene chirongi t-shirt blouse mixed dress tuko na blanket tuko na children heavy mix tuko na t-shirts China na Canada Mutarere imeyomo chokisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room nambeyemo na boigo nyumba ya Ouru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja 2 Njeni hande tekora to mosigo koruga igase mama Tefi ase ngenje mesigo yae eregile doan na andere miya emesigere mesafi kotomatole mesigo na yango chi Narok Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo, tupate customers from all those sides. Anatuuzia mizigo vizuri, ni mama anaongea na sisi vizuri. Nere ngochari ale customer, t-shirt ngoto ale twabeke wiki ngima. Woni ganto bwate over ya December Christmas at a very cheap price, at a very nice discount. Akesi mibono obeke oda yao ase namba enoti sano na ibere sano na ibere enoti sano na isato eyemo isano nemo enoti sano gose enoti sano na ibere sano na ibere isano na ibere inye isano na isato isano gose enoti sano na ibere isano nemo kianda ibere isano nemo kianda enoti Tefi mitumba bells enyorere chianga cha mitumba asige kakiane omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti sano na ibere inye isano nemo ibere isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime College ya Tenacious Harbor niyo iguritimira nko yaye guchia sebari batagite kwegera ububweni ya bwo gutumika imetegeke Gusii aburukigwa bari yabubwate alama ye D nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomya bare chipaki cha computer, web design,
video production na short courses oyukumanya mange kubotikana n'obukorani bwabo batarire imuyumu chokisi asamagacho a Twins Towers rirongo lya kabire gusoba Kisii ase namba enotibire isate noti sano na ibire nabwo kubandikira liuko ase email yabo ya info@tenacioushablecollege.co.ke Facebook ni gukubanyora buna Tenacious Herbal College college ya Tenacious Herbal ni gere certified na ISO. Ebundi ngiya ni yekorekana ritukolitangani agoika semeremo yao ne mashini iliya kutumia gosobosera bwemeremo yao nigo bokororekana magega yo gutumia kimashini chingiya echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo mu Kisii nigo bakonya kimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogo sonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, nechinde chinyinge, batarire, aseduka yabo, ire asebara ya Kisii Kisumu Highway, imeyumu chokisi, asamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6, naboigo, mbabuate duka yende, angenebingia Family Bank, imeyumu chokisi, vakeresimi ase namba, enoti isano na ibere noti, isano na isato, ibere marakane, gose, enoti isano na kianda isano nemo, inye isano na isano na isato, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mibor mwanju molire Ndizi TV na daga ndende ko basomoro bwe Ensakia litko ndo tena litko mogani itutalengo mwete mbono mwako jagire bana bani bono bakwe banga idari wito mbono bakwe Robert nande kuira na kolisi umwe meremo yabo bene lakini ndu medege taseni gya Ndizi TV kerokyo mete asyo boraliero nigere 24/7 yoro ndwara na ntogo tiga nto kwanda mangana afya kero no gato ndu na leti na litukira Jumanne botami no tuga tuwa kwanda mangana afya togodana herit is werit that werit the herit ikenda ko tambe ana sal now the edimete the werit na herit w na h Chuka. Najuga chibuka. Najuga chitabweka ini. Lakini jine chibuka ini. Chinde chibuka. Yono rusi W bege H ya bere head. Oko rusi H yo bege W ya bere werit. Na ke role head na dio ranya ro werit. Yeah. Ero ba the werit dio tari head you can waste more werit o tumie werit nyingi koligi afya. Ayiko yapara. Wana bintebe biko hand in hand kurinda kemo gwika gitangane. Obochenu bwao. Ngakyo okomenya lifestyle ya una kiere singencho bachunu bago swananu usamurwire nigagotonyora asingencho ya lifestyle ogotemanga tiganda atemangiki tiganda atemangi ndagiriye kumbe kwalire sumu gochia sumu birogo wasalire the normal functioning yo mubirogo igoma namwe mtoto mbako teba afya ni ya hakika ose afya ni ya muhimu sana asubugima abuo muntu igoma twani tora kwanira igoro yobo chenu kera litukule Jumanne mumete toche tokwanira obo chenu bwito kero twateba nga turarigereria mangana NHIF lakini ende twateba mangana vaccine ya jire yoborwire obo ruborwire obonene ndokora so yese message ndira ndogena sama nyamali kuru sema nyamataro ate anu alime yomoroberio ate akabza sinche nyaboka ate anu alime yomoroberio gendera ko tokwatia
Simini atute akondani Thomas Yosora no alime yumurubiri watene batubwatia senjera ere endonge kabisa simambia bene anlavera no alime tora mogire akona sisi Benard Ogega nere no alime Alfredson bin Kifarson nere no alime Honorable Douglas Angwenyi akondani Mikhail Belikov akondani ime yumurubiri ase mambi ya boniga bya mono majumuri genda utume uchumbe ya nene anaka tukubordina ingiye koirira abantu batabwa tikar jene jaivu kaboniga ne serikali tarafike murubiri yabya anato serikali gikari gukwana buna ya jagira mana universal health care siji county nan chikari gwakanira abantu mangana yene jaivu kintura arabe muntu ngwana nyagitari nyatabwa tikadi yuno kutura kwana litukura regoro ya ene jaivu no bwate yao nani ngakiyao konyire mbwara kiyao kanyiro sewe ikire tara konya una bono ndiro mete mesali konyoro ase karo ya nyoro mete en egwakanu tariki kianda wakan natura akana wike tariki kianda igobono egomine emine dina goika ekadi ya udiri okora nando ikira ngomotinyo oyo memaji okora emene active bona nabokora to debi asikaro ndete kurika SMS yo ya mangana yene JF card usinonye bwa nange kwirota bwati go sekaronye bwate ya okonyire usingo ikorana kwara chandu akego genda utumera uchumbe yako ndite tura kwanda igoro ye vaccine iyo burwero obwa buborero obwa HIV lakini nyuma tete dinde nyamoda ngo majini korana iri tari okonengeta korana birengera libyane liete litindio ene nyamora lakini ngo majikorana maite teri karoli ajirite sara meten kora kortoro botakia ke tuarara kro ya jete nigo enyamore efanto riri ya jete mete kro ya jete go lieteli na libari geti mugusie ko ya jete ya lenge HIV AIDS stroke HIV bona kro bari ya rekoreya ngakieri ya nende ndiye ekore gitangani ke negative sense ya Kenya mwaka lenge 1984 aliye kore tanga kiabete una bono ka toje kunyore miaka ko jibosia baje ko yadana ndiye kore kia COVID-19 tanga ni ya yedense ya Kenya ka bono baje kunyorana ni ya 2019 March ya nganga 2020 March ali bono nyamorero nero ya jete 1984 Kisii tanga ni ali kiabete ndedwa Kenya kialinga nsensenda kini Kenya ali amete bona liete nyamorero ba dede tena omontenga kirumete naga keire sana metenga kieri otwaro mubiro moke okorregana na dende no kalebobe no lebobe enga kieri ona ndo korora maiso akine bantu bateta trupi mera monto maiso batena aya nyagete nalo okumbe dende akimara bakara eliete rigacha rigarukune nyamorero koreire ono lenda kile lite njuma na ngodi victimization neror abanda abande bagumete nkonyoro nyamoro kipati mbaya abange baganyo kipati mbaya mbali bande kipati mbaya mostly osino nyagitali ngoenda balinge iringa gisindali konyoro na manyinga nini lakini mtimbia jite bika change lakini ono okonengeto na koroko ekato kukwana lindi gore vaccine okonengeto kwara kande ngoendrete bwangoiga na enda alia tukarkonyoro na nomo subati St Jude magandani na mwebi ega kapate ke mbigoro kumanya getinge ya na bwate kolengana nere erene it's public domain na kwanede nere na ada ngikia daga jake kyombege kya mwanya getinge foundation garate na abana bamwabo bato gegende babwate ebinyinyi ebi ikaira buna abande mbale basirete lakini mumuro mwabo agaja kamwira sense ya America no ali obwendire kagodere kolengana kagodere karago check uri ya bonere negative metekero igo bali batanga ni mono bacha geta maliogo on time ndira maliogo alenge chibesa ekero bono guchiko ye testing nyorore nge viral load nigerense kabisa na vera be negative ndochituliye expert but na vera igo bono maite nande ngo nebolinde sana nana maitani uja kubabolinde maite ngo kande enzime tukonya go study bone minete none kero kwanda nyagitari wapi malaria kwanyora ne negative go sere positive because tena malaria if malaria ine error lakini negative go se ne error lakini negative teliko kumisa mono igo nero ne negative usendire ugire dormant tera wana ne binye kero kana hale HIV negative sare HIV positive igo HIV error lakini kaba negative I think I get it. Why you go re boli ndigera go? Go re boli the bad. Era negative.
Seni uzeri pozi wana naya gyare ba wikero ya jari. Yonero lakini ilire negative. Edra ito pori experts ba to ko nyinga. Tuliza hiyo. Nege tukende kwatepa Enyamoreo. It's high time erigeli etalinga because it is true. Since 1984 rino nyene lyo konya litaratuka. HIV AIDS kuri yarenga abantu omuntu oleo babunegete nota bomunyagitari you can easily identify what omuntu yo nigarwarite Enyamoreo yo yare gokori yo yare kuri chinyama by then amalio gataratuka ilikuwa inakula nyama zote omuntu tigara mauga so ikaba Enyamoreo igento gikoreia but technology ni kuna gocha malio gachire researchers bakorire mpaka bono twikire twanyorire vaccine omuntu ni gari bija nowadays you cannot know unless oiro muntu yumo pimu komo not even fast na umugo pimu even 3 days omanye kumanya boronge status y'omuntu ono it's high time Enyamoreo ya ruro because no bakobobwate abantu bari very healthy bamanyire kuri chindagere bamanyire gutumeka maliogo ono it is not Enyamoreo anymore ono I can agree with you nga as time goes by technology elietarigigu lite tofauti aka because bona ga muntu bwata tareti bono ntara gore story yekana chetali ekero Christmas kya musimu abantu nabange bachitali babwato buroiro ebinyinyebi ndego tumia alieteri na kindiro ebinyinyebi abakereza sana ali bagwetera ase engakinere yegete kero mondare kurwara Monto daga siberia kombe. Monto kombe ya kabe kirurongo. Nyangete ochire kombe osegia tutugia sambo. Esani yatu. Ibone ngakieri ya ring man kote abali na Enyamoreo terigoita. Endo kegoita stigma. Ekarabono jo monto ochire mwao onywere kombe na kwa mene na arwalete kwa magwate kombe. Osegwate esani. Bono monto nona sa kwenda narale. Abasubati bakarwa borori ali sana bagate abuna ekero mugakoya asirete tari mugakobo ekero mugakoya asirete nigo abaibori bo mugakoye ba mosereti batena genda na uchuko kwerali konda basubati abo bamire emyaka 30 bamire emyaka 20 bamire emyaka 40 bari nebinyinyi batera nabantu aba bareko banengeta abange basiriyo bogima babatigire bali moyo bakwana mangana makongu sana na jinyomba basambe nyomba bonanga ngakyo mugakare go siro muchoyo baguno burwe ba roje binto pipa muraba mwa baja nyomba babugo digitibi babugo digi binto pi ba motiga bana matena na bono aene mbera toroje yani ebale korakana mna abantu bale cast bono batabwati meaning ko batabwati ngencho as a society that is during that time but no nyombono iga still mpaka bona igatwikire tumanyete nga HIV and AIDS nero mpaka technology aletra maliogo bado abantu mbaroro bagwetera stigma na kiyo mintata banga HIV terigoita it does not kill into gegoita mono bwango stigma enchera abantu bagukoira enchera abantu bagukwanira usiano obwamate gati yago uri urwarete n'abantu bari ba say no was the surrounding nabera gero menya matuka mange usina ndo menya matuka mange that's very true igotiga tutige stigma nabe konyoronde bwens HIV you can find it oboro likorwa ibeno gali no mugambi Steve Arikato tebetie some women ogo chayu kolio omochaete bakaorokinga bono no bakuligi no nayo mugako so that gogo punish bono yo yaro punishment yabe gento gete ekebe iko stigma netigwe igo manjumoni nyora nanto kubordiri bol na asense tukura kwane vaccine lakini asense meri tokobodi na ekadi ya NHIF go konyere osino nyibati ketaro ngetora nyitware oikabone nindo jega fini kuna na rwete oyo fini mose fini koru from kyoge na kwanta mangana berata togaiga era anena kwande goro yegento geri to kwande goro ya pastorio de banyarukalende na ya aki yange teri abusu ya scan erema korengana no yonde akuboliga makol nasara ekororeka bono ekaro moiseke achira sebundi asonerwe yanga igetambani gego kea lakini rende gakitika bali yereso oye dabe kargo kea gore asense bene jaif wate gaki onye mora morwaire oyo tabwa digasi
eribune ngongu asene jevuga onye murwaire oyu tabwati gasi eribune ngongu era odare na murwaire ona bonya tabwati gasi gobono kona tagonyara gwakana kiromuti turuje kandi iri ikabwakane muntu tabwati utabwati mirimo oikabuya kanire gobono abagonya kwebira ostori konya besi na ujumi erende korengana noyo na eribune ngongu gwakana asense kandi iyo ya NHIF na ro dena hai na ndu do dena hai sodometi Jefferson Jason na ro koronero dena oyon Jefferson kurugembo no toramo dena hai na ndu dena hai Jefferson kurugembo kwa tumira ujumbe yao hai kabisa Ensakia Eric maena omwana engangu murusinga igale madam Sara Nyarangi unafanya kazi nzuri na salimia Pastor Peter Marwabe Gospel Embassy Jaberi mbiamono ase message yao Ensakia moturezi aroisio kali kurubonya gatanyi nyakubalia tuko pamoja nyakubali no bali kurwensemeri ya nyakubali genda gututumira ujumbe yao wethera sinambira siskini yao asemambi ya aboniga mbia mono sana alafu na bantu kurwa nyabige na SDA egotokemea kitutu cha South mbangeta maiga kigima bagatanga bare ankanyora bakagitari ne bira marietake bagatebanga murubiri bwensa ke baganda isaro mungwana arimo gukora nere mambia nkabata Brighton nga yes Brighton moko lega singia sana balise bali ne bira marietake kurende mokora wana Elder Zakari Ogachi nabakwanire kegima yaba Steven Nyakundi nabakwanire mwensi pino nyamwe iberu akorwase ekanisa chitarike 30 neyemo tumaitenganya saya nakole bikone manyore bintu byaino asante so limaganda tutumachi ujumbe naruira nilikuruchinsemo cha kioge gatamba ngeligo care kitamba ngeligo care karagwende wachira sefundi ya masati era abolirene abolidana abolina ikarego care gusi obateire no advice na gego care babogolireso agirende we are very sure umuntu gotaka design ne version ya chire arafu rende ekadi ya NHIF ngokonyere mono umuntu nabara atebanga ki why ndataka utware kadi ya NHIF tindi koruara ose mantombaro kanyora na mene ngonya kubekare lakini muntu tanya koruara wonoranga ni chibesa kunako kugacha akuna gotukuta nende naro ratebe ningiya ya mokonyire kurende at some point negota bantu geto ba complain some time ago na bora ndenya gitari Brighton oli kerwa maliogo amaliogo narororo na ndalia muhimu baukana ngakadi teliko koraki teligutenera malioga aliyo takeira muhimu kwanyoranga na bekadi ya wakana na kiromotenyi but there are some drugs otaewe utumike kadi ya NHIF bantu bakubulirende why Bone birengere bitoga ntikurwa sumanju muri yato tebina ero nyawe experience igende baka kyamo ga jirimete ige minute no kadi ekwanye bwate oeko kaga jugo wakana igoteyo igona benga teyo na bore system lakini toyo ikyato gotoko yetumia kono tigato tumiri birengere bato tena I experience igende experience any difficult chekaro kwa wobo koreri utumike kadi ya NHIF kwanye wikali sim machine obeke bichara bya speed byange akwa maguta buna rijiva ntwara wakachikura kadi yange nkirangera likie kokoro must we go the digital way kubwate kibande ne kibande ko reflect ira system nga Brighton makoli why again should you put ye chara kyange no ruwari tuno igwete bobe oli kwa maotabu seleninga oli next erobeka ge chara gyakora ogendo nyorobo koreri ndero mede bachiri digital okorogin na okorogout ayawache tekare kiangire you are seated there unaumia so tatebi yango challenges go sebi ebinto gete experience wa experience during yakonyorobo koreri ase enyagitari ko gutumeke card ya NHIF ndobata inpatients ndobata outpatients kwana konyora and difficulty kwana wanenya gitari gete igorware totakeire ko ba admitted but gwata bungeye ne outpatient aige gwachorete outpatient okurwarigu ogendeka
Gwate wanya usikwanya na tumaidi na usinya gitariki waje usinya gitariki nga yoga na kuriyo wona to tumere experience igutera se namba era se skini gora ubona bogana to bwate sense me mitandao Facebook to nyora Ndizi TV News digital era sense ya YouTube no to nyora Ndizi TV News so nya chinga to tweet at Ndizi TV News yekangalia gara kile kutoka nditi asimambia bone igoro ya NHIF card no jino ne serikali yara tangasire mna card iyo ngoena ni ngokonyera abantu na abantu abagotu bachire miaka igambata keda mangana universal health care ikiaga na gitotana no mete no ena bagambia ba no ena bagabana no muraibu ense takambira abantu barwalite no turwale tuensi igobone Kenya ya rwali wikaro ne agiago bekemero berio abantu kibagosoma abande babwene ekerinde kirona bagitali bamentwe ekiara mete monta agisukuru no mete tuisekurwara tuensi togoje tuisekurwara enzaki te ndena chore ibete buya no njo sese kuibo betago ndazo produce ikozware afya erengia omaye gosuka gochibo sio sese meitwa kwanda manganaro yoko nengeto negendete korekana sebinyono lakini abantu ababwate ebinyinyi gatoba empower ebyombembere ababyakire bitagere ko ba empower naye tikatoba embrace anene nyorete karo liri ya renge ngaki ya mage miaka yane tingo maya sara ji video njaga jire school to akabere scared sana waga ji video alina kwara kyabantu pakana mwaro obwa bana bwa terende manganande kwara obwa turu kwana no munyaroka mwakomogima gosomo wikengima obwaete kidende njagide gonjoro yake mone vaccine ya jire vaccine ni gerenge tena naki ekonya abana babo basuke matukabo na ekeremere mikerdo goje kumana mondo se ngokuma dumuna akore mitokuma ose ngorwa tena ndo tena to kupimira muntu mai to kupimira muntu mai so yayo mo pimere that's going against gobono kuno kumosaririye tana na bara kube na bege ntekera kubeka ko o tena mete dia abantu bagweda rwa tana mai to na harwalete antu bakwana bande baja ko monengeta na una rwalte mwako na kwete kare gosomo no na kwete kare kumbe to kuma gosomo mwako engi kya moitete igobono ni na tutige konengeta abantu anne bari babwate ebinyinyi ebi bya HIV ndwata be injection ya chire twata ba ya beire approved ne kyombe gya Food and Drug Administration FDA kwa sense ya United States abo asibata birenga na bachigo koli exactly buna chiko nini ntwaranga asobo tukibwa korwa late last year iga batebanga akolengana no mubaro kolizwe almost 30% ya barwaire kwenye batigire utumeka chintere why usakorosa nacho usechi omata chintere chirinke naende tali okonyulimo you have to take it every day uno subati nanzi mauya ito bata somorobiro na yetiro taite ko semia bagusi ere anchiranete acceptance na ratebete ya muhimu ekero bwate ebinyinyi byenyamolo yabo MC George babwate mpaka chi campaign team chabo bakorarie nchire yega yebinyinyi bya HIV okani abantu nga onya toreka koyenyora erende bono okomera ntetereri every day mambi botuko igetagete otwale ndageringi yokoli because nentetere ere very strong bono kolengana no botuki korwa sekombekyo gya Food and Drug Administration gya approve injection egokora buna chintetere endoko nyenyora twice a year bono totebanye kwa betugo se ose January yega nando chobe tu mutenyo sono yokianda so that okole dose ya nini kolende ne chibesa twice a year totebe meeting sta kana to bate mwaka meeting 10 totebe meeting sta igokora ne igone nkongwekare nengia kolende 5.1 million for the 2 shots bono igo chibese jinjiringe I don't know ngandiera ikekenya serikali gojuwa kana gose igone serikali kugoda abantu rende eto tebe na COVID-19 ne serikali ya ko fund ya ranaki ngaki igachiko ya monto igase per person ogutumeka 5.1 million for the 2 shots
bono igo wikebe sponsored ni government jio muntu burunge uwezi weza tokunyara ikiombe kero kia bachanu kia World Health Organization kia anchira nene ngane kianchira nire ngane jo nari giriri somewhere ase kiombe kia WHO kiligete ne tobo chenu ensengima asengencho gia tabirenga it is very well approved asengencho gia korerwa gotemo mantonya gentunga nkira korerwa testing na ndibarora ama chief abayale kunyalekana bakorera baiga then tesoki effective results lakini yaoro kirenga it does exactly na chikoni ni chigokora naigo it's very ready wocha se market go say it's very ready ko echiserekali bono ko ngia kugurira abaruire babo gusabana inchi babo timetinga Kenya asengenje ndenkienga se gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu igonke irubulito mono gutangani wase page chintangani igonke bwato bulito asamangana ya afya ntomanyangana kibone serikali go chakore soime tanyore this injection bantu barosire ni chiko yobone serikali nkobekire miroberio sense mwete na sense mo ya bono na butokora sense me yentwarna ase na sense mo miroberio ntu bantu mashabikana rate ana bono to gitu ba kesim baada na corona banke babo kulike SMS kare ko babera komwa ya na barobo bateba wanataka pia sisi tusikie sauti yao na ni baru birengere bya baru birengere bya wana certain topic na baada birina bono tango muntu akire simi aro kirengere ya corona rinde kulike SMS medo muntu no dana tanga ni gakina aro kirengere kya na kare ko kwa no mete eko ba bien bawe suggestion yi ba do nyirigire rinde na kwa aro birengere byao go just student tanga wakire disabeti mora gote abuna ara gote sense meri ya NHIF card nengi ekolende karonye bwate tori kurwara aki gachiote meko batu akana na didi kubali ukubwa nari makubabo batete nyombengi ine Elizabeth mora era gote ne card nengi lakini lilio tigete na tu akaneti lili expire ukurwara ngeko gero okay mbasanto maturi Vincent karabo macho geburabu itongo bugesiankyo ase itagoteba no arime alafu na inde NHIF nebwate enchiro commenta the beneficiaries bago good dependents bino yominta tevire timetinga inakubali anya naye bano mugaka no mentawa abangina na mbabere batatu. How is that? Ya njima iteno mongino mo komenta na abana baho. Abana baro maite kero komenta umongino gosomo gako ikutwade mari certificate. Na rocha. Won tima iti gose serikali ko nanga mari certificate motani ndaye kumanyaro. Twarocha ali ababunge bagotebanga etakeire tuwale more than 2. But rende ingera effective certificate irenga chikoro tima kumana moswati okabere ngo nabadi mari certificate inaye kumanya ninje ngoro butukibona naye kumanyaro naye kumanyaro lakini ninje ngoro butuki oige kerogo jekero be kumoswati waro oiko oire mari certificate maigarere na yaya oyo no mongino okobeko mede bare kosia sana Wanunta mayana abadi badaranyo ayi certificate chama mpaka beta bangina babo. Imanyeti amulire na bako tokonya nga kero kenda eno bigita bangina juji family. Nimbe to monga bangina je nimbe to monga na bana. Chire polygamous. Na babonsi na bantu bao. Igo na bako toligera ototebinga ase NHIF no bigita bangina more than 2 because ngagerte nga to kobeka bangina babere. Yokobeka mongina oyo mo obeke na abana na baba 10. They have the right yo komentugali abana barabuno twara bande bonsi inse ye miaka emerongo irenga 25 years and below na bago benefit korwa NHIF ntomanyanga na kibako bwati that's why twatebanga etongo chutelitu alitomanyete make igontomanya na into mabul na roto bwati kuchase chi expert soon Nyasago tuanjira we will have to tutuare abaternali korwase ekyombe kya NHIF batotebi how does it work so njoni mete mubwata maboli amange mono asomurobelio yo why utalikonyo lelio gold dizitakeiri kobwanie bate malio ga yandora anyora achachizia na roko egumono utumike card and you are saving every month was 500 or 1000 500 eko bwati ngakio konyo ningo yao okay eko bwati ngaki oko konyo ningo yao
Asante. Evaline Bikoro agoteba igoro yengana ya NHIF agoteba nga challenges nechi nyinge tokonyora gochakira mangana yechi service abokwenda alia omonto ga okoboria by the way goro kanyagitari nabo goikobori wengaki cash or NHIF nabo ngobori agoteba challenges nchiro kobori kwa nini timaitenga kiara kare kobori kwa but otebirenga challenges nchiro ekaro gutumike kadi ya NHIF. Asante sana soko tebanga no tuli pamoja. Nindoche Samson Oroso akuru abo machoge chache ugembo agotebengana ya HIV agoteba bono iga we are past mangana stigma and we are glading vaccine ya tokire injection abantu konye barosire bantu bado barosetene chinteterengo ikachire chiarabura and all that bono obetulimo nande oganya after 6 months nande obetwe bono orochenga kiano gwe bagatia mete gatia no tena kerobete tamde be yo no ne kero kwa chinya gita no ne kero rate maleli omo gita ya go advice iga ona uno gorigera one time still oruke ogo jako be wasali dos yona ne kero monto abado burero weka amegna go ten sasta ebe igo wana na mangana makong na sangete na babera ali batatu iga somoro bulio na etire bakatebanga oyo mokuru Nyamira ntabetinga nchira asmanse datiala muneli go turamambi saa 12 echine chinsabe gitenga go ikamera otherwise ga so kurburira kwenda atasahau bona konyoranga yala muna yabugo merire amenye gosoka kuruburire bona ne challenge gutumika chikoni ne bona eyera be relief muntu kubetira nando chokanye next go senna mutinyo kianda unasahau. Silvia Kirubao de NHIF card nengia ikiara nige okonya anene ekerota bwati chibese nabakonyorana ekero kuigubobe ndirio tabwati chibese gekero gwachije gitali card yeyo nige gokonya kianda gya 10 Lil Clement adana wakiribia abana timu Ensakia ekadi ya NHIF nige okonya kurende serikali tirabe kamero beribuya wetera ase wisara yobojenu kwene kuna ngaki ekadi yutume kiara ndire okonyorana ekero kwa chire korog in kwanya network teyo osekero koroga kwanya network teyo gotur kumanya obo save yani ngaki kadi yao ere save angani osejibesi yao chire ngaki save ongani nara koroguna Lilian gitaya kobona ngakyo koromanye echibesi yana jina contribute gochi ase NHIF na nanya kurwara Kara nada kire ko mane ngaki ngaya ko araje gari ngoje ki ore parents bona nanya kumanya but it's supposed to be like that kwa manya irenga waikire nalie karoko kwenda ko kandi wili ogeri kwa manya ngairenga by the way na ranga per day mbabwate kerengo okurwaliru ande bipimo mbirororo na nyora antu bagonte igengane NHIF twenye kuana talinga mbusa igo ngatwanyereta because nerti igo twara ko robot atino yo mtu Brighton twara nyolira maoni ayeto kuna okwana tusange nayo nyanjira ne karo tochokora to mugeni nari to kumuboli rais expert anyora bagote banga nebwate a limit per day igo bipimo mbirororo ora tebenga gose andenya gitaleta karampi mango sem pressure karampi mango gose nkende mbwate ogote bubona iga togopima ose nende ukoroma togopima pressure utabunge limit asebono I don't know why limit yakobeko kwanyara umuntu agutumika 2800 per day ose 2000 kwa makanyoranga bipimo mbiroro tapimwe na bigo to pimo mono watabunga for today to choche na ndimambi how does it work igone what limit yo go check you bona kitwa oyo tutoriga monto kurwa sema ya NHIF na atwera atutaiwe manyobona na kigende gyo koremeremo ikiara bakanya batagire bamete no ana tikwa contribute base ene yo burwire lakini komanya ki egotumeka sekirali tukona kero kana gitali na bota toso ambiwa ngakino nenya gitali ogo change gitali no tego change gitali gete go sebono esa besi go se tota change gitali gwate te ngo change gitali ngeka kiekoira yakero kubeka no mwana ngeka kiekoira medera boko beko mwana lero ayo expect mambio enda nyagitali a period duration nereye ekadi ya makoba effective kero kwa mentiro mwana and another thing abantu baye babe enlightened
na kyo konyora nyagitari ogotebu nge limit ikire mongina toka manyeti limit ayo maite nkurure na HIV chibes chao wona yaba kongu kuigwana nori okugudumia a service provider kwanyora kero kendo beire rude kero kende mwanya bantu gotainga limit yao ya edit tata ito explain it because you don't know about these things na no murire kwarenge omaite nga na HIV ngo konyere then because utabwati information umanyange limit ne karo na rie karo maite limit na boko ndo otebenga check burwire geti egaro ike go check that day kwanta wa check go bwa na ndi kwira na kika kina ndi mutawa check go se osenki ke kale kwanyora nge limit yao ya edit igonto takeire to se migumono igoro ya NHIF abantu bamanye na eto kuna kuminonki rio kalio eto kuminonki akoba tutamanyeti no rio kuminonki I expected you manye I expected ke kar kwa enroll ti ase umorobere bwa NHIF no what information about that alafu naende divina morakura satumugirango nera goteba challenge ko ba NHIF ne kerogo sokyo murwaire when you are you have been discharged abako ba discharged saa 2 ochako soka saa 12 ko wati procedure yoko yani muntu go deal na cash ekara ko ba discharged diga ko ba a lot easier wango cash ko muntu wena HIV gutumure genda room gete ba confirm genda room gete ba confirm what are they confirming yo mtu Brighton because a system ba manyede but it takes time oyongolengana na divina mora na kitu ataberanga ntumanye ndola to mumanya to tebi wae that service chiko bangora ekero muntu akoba discharged muntu gwakore tu saa 2 utakere gosoka but NHIF ikobwati bintu gete omanyo chiko ba approved nande muntu nabe disapproved chungo tebule ngati turago approve why are you being approved nande ngurule chibezo chene NHIF a lot of questions Brighton na mange ujumbe nera na ya Ensakia nini tirire de mangana tu akwanire mangana yo bochenu gosa mangana ande tu akwande kurmambia lakini era tena keep up on this TV then greetings to all my enemies era la kwani ya mabisa haya bosi Ay era kwani ya mabisa ngora kwani ya na mabisa kozero musani by the way kwani wasani but mabisa na rwana to kwani zaidi congratulations to Isaiah Makuoro you are very in order you feel margin order sengencho watabarenga ili upata kufanikiwa unahitaji marafiki. Aina na greetings to all my enemies. To all my enemies. Mabisa bana bonzi na boza hapa kwani. Msemo na roho tayebana ki. Ukitaka kufanikiwa unahitaji marafiki. Lakini ukihitaji kufanikiwa zaidi unahitaji maadui. Onaigombi yale. Ingi yako yarumete ma mekero maadui ya manga meta basani barongodi bale ngendo kiao. Yeah, adui you focus on your own business. Ekarobate enemy. You want to prove them wrong. Abane friends na wala ku mislead yote ngombeli anaende unyetigane. Yetigane. Koko ndikuwa nyetiganire kwanyora nero nyibwate mambi wakumia kiyo kiambe kwanteti we ngombe nimbe then why are you having it one enemy you focus on your development na ndoko gendera zaidi tubwati bobe na barabo mbara bobe bwatu bobe na you focus so akogendera liuka tukonyora basemi you grow faster when you have enemies. Mwanzo Isaiah ngogirizana na greetings to my all enemies. Abasa ba bonzi bi akoba kwana. Yeah, babisa mwensi. Abana notice na tete. Ina tena tete no mobisa musani osena ki na kwebira. Mobisa mobe no mobisa musani. Because na manyete. Pakotisa ko bolinga ngoyero manyambaka asinkorara who knows enemy aote kumanyometa sinkorara musani nero mo nero ko endo magochote byane misinga mogwetere mate mukunaga chabigete ganda isiga koro ara moko yuba abokire akaba onkare somewhere so atoko ba betrayed sometimes na bantu bali gwenere to protect bantu bali abasani na bukero kende ba betray all the time paka wacha kwebolinga anga inago serete
Ibono tega tutenda somotimo ekero mosani kero montaro mosani ekera ko mo biso meta ko ba o se akabo mo bisa ko mo be side juna kine kero mo biso ware mo bisa kera ko mosani mo yes kero ako gosoma ora mundo tabwati mangana akoja ko acha tena kiombogo anara ko gosera mutuka mangi Teto gendre oju. Kumbe ngwalenge muntu mubi. Lakini friend iga mwiro ko be adui. Aya okora. Iga okora juna ma etekerega swero. Ama etenga saine nkobora sigete. Saa 10 nkobora sigete jo omanyire timetable yao. Iga ko muntu mubi kige mekara to kwenda mutimo ko yamto Brighton. No mwanju muligereria na arasiba gachae. Omoigwa bwabagetutu Thomas Ondari oyo neri shabikiria ito kiandage komiko rutwaga chagete murobelio na babanyasimi korwage kano agoteba watching live. Happy New Year 2023 Sarah and Brighton. Happy New Year to you too omoigwa abwabagetutu ekerogendete kubwatia omurobelio mbemano tetenda senza merede studio to kwirina bono koroga uti toroga uti omurobelio ikiano to nyina jidega to kwirina bogonyana na jaragire jinsa isbere nemero 37 nigoro igobanto kwirana ni tokoroga utukwa ni chendro tokoro moroberio abu Ensakia litkuria Jumanne kone ngona torkoro sensa meli yo bonjoreria ka tokora kwan chosho uta akeyo aya Ndizi TV Ubwansu bw'omu Gusii. Asegosori y'ukwegya ya papa antivirus igererio manye iguru y'ubungainereria Mwangu buchabiringo manyara ekarareta Obwanchani I love you. Iki antara si wanti wantu tuni kurwana ka busa. Ko digere dio. Ora yo gaje. Paisa ayu. Ko nyoba no kuya. Kisii. Kai vitu babyane bi. Kai vitu babyane bi atveras. Ngora kule. Dara yesa kumjo kijingoni. Kai vitu babyane bi lo mete tani ngale ha. Raina. Kai vitu babyane. Namangana yenyuomo. Ngobekera machi bafu tutaitukuisi. Ya ngoja mweta manchaja akuba magendo ubwantu kwa beka. Amache ngobeka sana chiamambi kakise antivirus ubwantu kuisibi sana na konyara machi abwa taliberera. Antivirus talikurara nyumba. Sasa kinyoma yane. Unausikaje ni nyoma yane. Inki antivirus igoro ari kugwatolera sasoki. Nara mo. Ale korota. Sasoki nigamereta mate antivirus. Sasoki no muya. Sasoki no mu ya bi. Mondora mo kune kiare go ibono kulireje. Igo sasoki lero. No, jendi tira ba mwana sasoki. Vochaberi nigari nigitiro kyogotene nienka yomusacho yomorebi. Eronginte to leye yenga matumbo te to. Tetengene ne sanga. Ndari tijana. Kiralitukoria Jumanne chinse ibere chabutuko naboigo mwiroro ritukoria Jumapili chinse kianda cha mugaso. Sasoki ndari kwa chui isike. Chebaba bwata kwa somo. To mato kwa mistake onde trenda gra ya matanga. Onye mante tuku konga bari jisuti chamara. Jembe ke kristo basi pe ke ta yengeta. La, tiko te tinko ndani ta chichiro kubulero. Kubwatekana nobonye bwito bwige kigetambe asense mu yebinto byugo tumekistima nigo ya enekigwe buna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya light tower aserigorianse nasobwamo nigo tobwate chitaya buna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tobwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chechingencho chonsi boigo tobwate chi ceiling fitting chi cable au meter boxes
boxes, switch boxes, chief fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bare ime Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechize muchietanaine. Nabugu tutarira ime yomu Kisii asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari Gusii to akirisimi ase namba enoti sano na ibere yemo Nyamira kabire enoti sano nemo Gusii enoti sano na inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enokem Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Soa asumutandao insemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubyo ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu Gusii. Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation, miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses
courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza, au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook, Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Umurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria nambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegi akorekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime M-Star Electrical neduke ko ni ebintu byogotumeka estima by'ekinyencho ao buna chi switch, chi extensions, lamp holders, snake lights, contactors, cables, pipes, meter boxes, thunder arresters na earth rods, copper tapes, steel tapes, emisumari ya steel, chi sockets, chi screw, chi wire, chi circular boxes, cutouts, adapter boxes, dropping cables, consumer units, wall brackets, chandeliers, bulkheads, fluorescent tubes, motion sensors, photocells, double poles, MCBs, circular covers, downlighters, time-sheet glues, contact glues, wall plugs na cable clips. M-Star Electrical mbabuate chinsaye chinde asumu chiwo Yugis opposite KCB Bank na boigo asumu chiosuneka imeyumu chokisi nigobare asiste chenene yechi bus angena makutano na boigo angene nyumba ya Stage Plaza bakerisimi ase namba enoti isano na ibere isato isano nemo isato inye ibere isano na ibere inye marakabere gose enoti isano na ibere isano nemo isato isano na ibere kianda ibere isano isato isano na isato. M-Star Electrical. Aya antivirus inge kabono kare ko somo bono ya nega seti kare ko soma ya so online ga burgerie bintu swabo sa Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya yengo munga inore tari Ndizi TV Ndizi TV news Ndizi TV news sacha Ndizi TV news ya wana digeri wana bintu akai nono chomurubiri kabisa gwichinjaro na papa antivirus bintu no bira Ndizi TV news ke jako na so Facebook ya bango Ndizi TV news na YouTube yabo Ndizi TV news ke ayenayo mokora ayena gwatebie ke naye omwanjo ndigeti ko wabo gana to gonzonja soa asakoro kwa Ndizi TV news e Facebook YouTube yaito Ndizi TV news omakonyora chi program chinyinge una mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa tivera chokoleta chingero amona mangana amange igana obwanzubore bwomo Gusii Ndizi TV akino meto bwanzuboro ai yakiwata basi Ndizi TV news aya enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete
enchira ya kawaida yokurwaria marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yaito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So nakito karo montachi to bisi to make sure nga twa device nutritionally ngakia kwirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu bw'Gusii. Mbiamano mwancho murigereria bageta seni kia Ndizi TV chinga kiwa no morobelio Ensakia ani kama tunakafunga siku ya tarehe 3 Matinyo Motangani mwaka ni 2022 tole no mogokonga tuatari naye kuro chakara gete 12 mpaka bono ngukwana twalenge igoro ingana ya NHIF kwana twalenge igoro ya HIV vaccine twarorire mwarikire chi ujumbe magoteba makongwali mugwetera kara mugutumike kadi ya NHIF abande kemayane mbabwati ndomanya na asiki montata igotwarire kadi ya NHIF kara to chokoleto muhudumu ne official kurwa asiki umbekyo kia NHIF nyasaye kara tuanchira afya itebe ingi yabuneriga ne ya ebe ingi yigo egera na ndotogendera kumirana kurende mbaro baga tumire cyujumbe togochikuligereria kero togokorera murubelio Ensakia abono mambia chinga kindo che Nicholas Makoli korwa chinsemo cha Mangere abate umwana minto Sara na wacheki sana ndani ya studio. Asante kwa kazi nzuri, maneno ya NHIF, maneno ya HIV vaccine ayuna mangana maya. Asante sana Nicholas asoko endra kubwati andoche Rosa korwa chinsemo cha abo chinera oteba noara sesho alina abana Steven Junior na Eunice Mora na mama mwabukuru kwa Jane Barongo. Asante sana asoko gendera ko baime yomorobili na bali mwatumire cyujumbe karagende tutarachirora motu abereke gima sengencho morobili Ensakia kinkira lituko karatocha kwa yaranya ntwanye somete lazima tutai acknowledge sengencho monto kaire chinga kichae koba mona into go tume ujumbe. That is how we feedback nalitoko manyanga ntole na inwe asomorobili kigima to wakangambia mono sana. Elizabeth Makole atenene ekadi ya NHIF nengi yakolende merobelera bekubuya abantu basemiwe obuya bwe kadi eyo nonye na sebinyuro usikori alina abantu bali bameta chitown ababwate chikadi eyo abara serisa babwate kadi eyo egananga dana corona abantu babwate chikadi eyo bali bameta ngedi town bam dia miamokiri yake ko bwari bada ya serisa kundera atene kadi eyo nengia Johnson Yongora atano alime yomorobeli atubwate asenjera endo kabisa ase omorobeli yo Simeon Mokaya atane kadi ya NHIF nigo erengi yanko konye ekero kiagera uroire mbori waka
amine timbori kwa kahodi ego ekadi ye kerubure bwa chita boko gena gitari tagika ende yonzo insimioni makori okwana yo Thomas Mogire adena kadi ya NHIF nengia serikali tiga wetere wisara yobochenu etokonye na gutubwatesia ase amatuko ale bosio rabera ogega adena bwakire buya abana bandisi mwenzi mbiyamono ase amaigerio mogoja mwato ni gomore chi expert senjera ya bena senjera kabisa majumulilia igo nara yu agendete koba ase jesemesi mwatumire asenjera ya bena. Asante mwenzi pia sengencho mwekira ndi murubilio yo kobo mwekirano ndochenga Jeffrey Onyancha korwa chinsemo chatabaka agotebanga NHIF is one of the government top agenda aso wekirania mangana universal health care kiro muntu tigatware kadi yetari lazima orware omanye ko yetwara. Asante Jeffrey Onyancha agotebanga elikwene kienge birengo byobochenu byakiniwe asense ya Kenya ngima weikatutware NHIF muntu ndebwensi tasinyo kogenda nyagitari ndire chibasa chigwika chiabura chibasa chabero botuboke mwete NHIF kuruto mutinyiga kweba bono igo ntonyora omo Kenya ogusuni wa Ford kwenda nyagitari asanginjo niminginyorete nga Dr. William Ruto murubilio bwa NHIF na sugumete sana nonye na moncherero akoro amoncherero gose reforms chikorwe chirichiranchire kero mo Kenya anyare ko bakago save na NHIF na serikali kerengo nkero ego koruera yuna re project yumuraibwense kone kyabuna mangana uduma kwa wote yaikira ni rugwetera sekadi NHIF. Asante sana Jeffrey Onyancha asogoto inyorwe nganejo yengencho musomalenga yakurubojo gembo agoteana no alime yumuroberio rakobolina utatumejibe somotyenyo yomo gochia NHIF ebaini nirenga bakugwaka yo bono expert nejeje nzomolete gato tebia yo mange ina ndio takiri gwakana hande ekere fine nirenga utaka netine ngawojko hande neli ochugimba yote na roma eteka deli badana yabe digital ro yabe digital rero nige charo kwada kwabe kali no tanda ne kadeli ne kebando goteba kwabe kali wasuka gochibo sibu bana sibali naende ere bija ekero goseno muga kabono bunaye omwancho guna bakwenda ne kebande kia utaras mobo igo kwana nambe yekebande ai wate balia kagichako mentete na ai wako services chiao utaras mamontabo mbiamono maslina bosiboli mbiamono ase okobaime yumuroberio ekero gopongesa muroberio speed soro weno na mbiamono ekero morime yumuroberio na ruguna isako soro na mbiamono ekero tena gwatubwatiria senjera ere endonge kabisa wate abuna NHIF card nengia tigejo tokonya senjera ya bene kabisa senjera ya bene yo Ruka sarai nere no alime yumorobe. Biamono wono mwanchu murigereria aigando chenga twikira mweli bo murobelio bweli tikolia rero kulende buna twagote byabo litangani omugavana Okisi Paul Simbarati nigo agochakoba sense moyo muchibu gembo asengenjo gembo bono kwegwere municipality na eregale ekine asengenjo yobokoreri na gokonya gokine uchumi ye county ya Kisii balikibaito abateneta mangana yokoreta mangana yoye mase mogocha TV ya umwao gabo nchera bare kogenda ngoika barase ground gekarato gukora umurobelio na kero kende kwanyore documentary asinini gosomorobelio bobonchoreria kwanyorore nga una bako batayare guchero kwanyora ayonsi mase mokoro segeta seni kia Ndizi TV orenga naki umuraibwensa gocho koigora municipality ogembo na ende nkorware squad card Pole mo gavana we county ya Kisii tali umuraibwensa buna nakwanira buri tangani ngochare kurwa accountability obokoreri bwa chinga kibona ko igore municipality ayonsi ko yanyorore kuruga gasegeta seni kia ubwanche tena mbemo ime na isiko yorogongoro wa Gusii Igo gotanyori bagali okogenda ase ensemeri mbagense ya ansema yogembo igona boko ba ase nyomba mwao origererie muroberi ocho korekana ase ensemeri ya ogembo
ekiagera Ndizi TV nigo yakira sensemeri okoretera omuroberi ya sinjira ya bene ya mase ya mukuru wa sensemeri kora ike osina bokwenda kutubadya sensemeri mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital kwenda kumayenga ki ogembo yegure municipality na bwanyo niko karase sensemo ya Masimba niko karase sensemo ya kwena yora arana ki municipality yeguru ogembo na urigena ki na hintu bondo takere kwe municipality bono manye guru na yo gore benchmark guru wa sensemigo abali kweto baikira sensemeyo baganda te kuyarigania omuroberi ko cha gusoma yego iko chaka dokoretere ya mase yamo kurwasi senkia kandi distributor wanzu bomose mbia mwana wasangana ntukuro 12 mpaka chinse chika chabona mambia na pola sengenjo kora asembeo sengenjo na yamakuba na alia akinto wakangambia mono tuakulje bya ende mbia tuachaka tokolega na ende litukole yanke Jumatano chitalikinye chumatenyu mutangani omwaka wechiri wibere na 2027 kardo chikuligeria mangana yechisemia sorongoro use nkwaranga chitivet bono baboliwe bachake kuna kuligemerobelio yogo face out mangana business courses yo mto Brighton no mugani toboli tukotora aligia bwankyo ndachukwanira ke igoro yemerobelio yechisemia CBC terati kwa magega selection ya form 1 na kiabana wachi kwa swachi skuru amona mangana ndamangi kuikachinga kiecho twaroboligerio bija nche nikonkoro kwa Sara Nyarangi ontita Wewe ni otwaringe na chusho utoringe producer itasemambia bwana one kuna mali wineji bija gojira senjira ya bene anyiko sabiro twareri tukoligia tumera nige kuraga chinzi sana nibere ase amangana amaya osase mese amangana amaya iriane Brighton akoli mbia mama thank you you know